Peace and love. Mika Football News. Pou zot sa. Mika Football News. Ale! Mika Football News. Mika Football News. Mika, Mika, Mika. Yes, yes, yes. Ki pe dir fami, ki pe dir piblik, ki pe dir tou bann dimoun ki vinn check ankor enn fwa Mika Football News, enn ti live spesial zordi, enn zour dan enn pei. Alor, mo trouve ena mwa avek lom ki apel Abel, mo frero ki dan laplas. Ki pe dir, Abel? Touzour an plas, plas, twa, ki pe dir? An plas, an plas, an plas. Alor, zordi, nou kouma dir de bon zanfan, nou de la. Parski pou zordi, ena zis nou de, parski Gauthier avek Zifelon boulo. E zordi, nou pran de bon zanfan, nou pou ekout zistwar football lontan. Me si nou pa tro kone mem, nou enn tigit apre, bizin dir. Me sa de lezann la. Lontan apre. Twa bien apre, twa. Twa bien apre. Bien, bien, bien apre. Alor, zordi, sa de lezann la di football lokal pou vinn rakont nou inpe kouma sa ti ete, kouma ti pe viv sa bann moman ki dimoun ankor pe koze ziska mintnan. Enn bann moman inoubliab, kouma nou dir. Alor, pou bann seki pa kone, pou ena le gran Jean-Marc Ithier e le gran Patrice Davrincourt ki pou ar nou lor plato zordi, pou rakont nou enn tigit sa, kouma sa ti lanbians lontan, nou kone, enn ti fire, enn ti sunrise. Alor, nou pou esey amenn sa lor plato zordi, nou gete inpe si touzour ena sa ti rivalite la, e kouma sa ti ete, si ti ena vreman enn rivalite, zis selman lor terin, oubien andeor terin, si ti parey. Alor, nou pou atann sa, nou pou get sa avek sa bann la. Alor, mersi a tou bann dimoun ki deza pe fini konekte. Alor, demann zot, la nou trouv lom ki apel Pritish, ki dir, "Salut la famille, big up a zot, big up a twa, Pritish." E nou demann tou bann dimoun, koumans partaz le live. Partaz le live, like, comment, e aport zot soutien a sa de lezann ki nou pe amenn lor plato zordi la. Kouma nou promet zot, pou ena ankor plin demision koumsa, kot pou ena sa bann lezann la ki pou vinn lor plato, bann ansien glwar, kouma nou dir, Fire, Sunrise, Scout, Cadet, et cetera, Police. Alor, pou ena tou sa bann la ki pou vinn lor nou plato dan, bizin dir, semenn a venir. Alor, stay tuned, fami, stay tuned. Alor, mo trouv Yashi ki dan laplas. Alor, partaze, partaze, partaze. E nou gagn lamas serye, kouma nou dir. Alor la, avan ki nou met sa bann dimoun la, nou donn inpe letan nou piblik. Piblik konekte, konekte, dir Abel. Ena enn de dimoun fini koumans konekte deza? Wi, wi, ena deza 30 dimoun ki konekte la. Ah, super. Kontigne konekte, kontigne partaze. Pa bliye like, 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 share, pa bliye. Wi. E pa bliye osi, nou get nou lor YouTube, nou ena enn chaîne YouTube osi. Si se enn koze koneksion koupe parey kouma yer, al lor lien YouTube, nou pou kontigne lor YouTube. Ok, sa se enn mesaz tre inportan, hein, parski nou kone ki yer, sistem Facebook, Instagram, Messenger, WhatsApp, partou ti bloke, nou ti pe vinn inpe fou, bann dimoun ki atase avek social media. Me si oka ou, zordi, ariv mem problem, nou pe rapel zot ki sa bann ler la mem ki ti ariv sa bann problem la yer. Alor, si oka ou ena mem problem, zot ena zis pou al lor le lien YouTube e zot kontign swiv le live laba. E laba, pa pou ena okenn koupir, pa pou ena okenn nanye, zot pa pou rat okenn info ki sa bann lezann la pou vinn partaz ar nou zordi. Alor, mersi deza a tou bann dimoun ki pe konekte, e nou dir enn gran mersi osi a tou bann dimoun ki pe like nou bann video, ki pe aport nou soutien, bann mesaz vreman, zot konpran le konsep de Mika Football News, se enn fami, kot nou vini, nou bann enn tigit ant frer, me pena nanye ki pou al andeor kad, e tou zafer pou deroule dan respe. Alor, ena Jean-Noël Bot ki dan laplas. Salut à tous. Alor, ena Fabrice, KV bro, KV Fabrice. Alor, Clarel Biarri, ki pozision bann bro? Clarel, to bann kamarad pou lor plato zordi la, Clarel. Stay tuned, stay tuned, Clarel, stay tuned. To donn sa bann zistwar la enn tigit la. Alor, deza, la ou si li koupe, nou ena nou lien YouTube dan bann komanter, zot kapav klik lor la direkteman. Alor, fer kone, parski bann la dir Mika, enn de kou, li ale kouma enn TGV. Si Mika pe koz inpe vit, zot dir Mika, tchomboy, Mika, pa pe kapav swiv twa, ralanti enn tigit, pou nou kapav konpran seki to pe dir. Alor, eski Abel, nou kone ena boukou dimoun finn konekte deza, eski ena Jean-Marc ki fini konekte oubien mem Patrice Davoincourt? Nou kapav mete, ena misie Jean-Marc ki konekte. Ah, ok, super, super alor. Nou avoy misie Jean-Marc Itier. Alor, vwala, vwala, vwala. Alor, ki nou pou dir, bonswar, bonzour, kote ou, ouais, bon apremidi. Bon apremidi, bon apremidi. Bon apremidi. Alor, sa fer nou enn imans plezir resevwar ou lor plato Mika Football News azordi. Ou enn dimoun ki, vwala, bann Morisien, nou pa aret koze. Mwa, mo bann tonton, mo papa, et cetera, sak fwa dir mwa, Jean-Marc Itier, Jean-Marc Itier, se enn biter sa, se enn renar de sirfas. E mwa, mo gagn lokazion, vreman, mo trouv ou, kouma dir, lepok Jeux des Îles, kot ti mark sa bi, sa bi inoubliab la, pou nou gagn sa Jeux des Îles la. E mwa, mo konn Jean-Marc Itier sa lepok la. Me vreman, nou kone ki ena enn gran zistwar deryer. E vwala, mersi boukou d'avoir accepté d'être sur le plateau aujourd'hui avec nous. Ah ben, écoute, c'est un plaisir, hein. C'est tout le temps, mo dir, c'est kan nou ariv la pou koz football, donc c'est un grand plaisir pour moi. Donc, mo ne dan football, donc mo krwar mo pou mor ladan. Donc, à n'importe quel niveau, lorski nou ena pou koz football, nou ena pou partaz seki, bann souvenir et tout ça, donc toultan mo pre. Alor, e mersi super, super. Pou zot osi, mersi, sorry, mersi pou zot invit mwa lor plato osi pou partaz inpe. Ah, pou nou, c'est un honneur, hein, c'est un honneur pou nou, c'est un honneur. C'est un honneur pou nou. Alor, ouais, nou kone ki pena, alor, pena Patrice ki pa pou tarde pou rezwenn nou. Li pre pou rant lakaz li osi, Patrice ki sorti so antrennman normal. Alor, zordi, Mister Jean-Marc, mwa avek Abel la, nou kouma dir de zanfan la. Nou pa sa zenn la, non, ni la, hein? Parski mo trouv, kan mo pe gete la, mo trouv Mister Jean-Marc Itier paret pli fit ki nou tou la, Abel. Wi, nou pe gete la. Mister Jean-Marc paret pli fit ki nou. Alor, zordi, nou anvi konn inpe sa lepok la, kouma sa ti ete, kouma sa lanbians la. E vreman, si ou ena bann moman vreman inoubliab, parski nou kone, mwa, seki mo kone, mo konn Jean-Marc Itier, Sunrise. Sunrise, Section Maurice, et cetera. E kikfwa ena, mo kone ki ena, mo pa konn tou info ki ena lor Jean-Marc Itier, me eski ou ti kapav partaz inpe sa bann moman la avek le piblik, kouma sa ti ete, sa lamour pou le foot oparavan la? Ben, écoute, c'est fou, c'était, bon, kouma nou tou kone oparavan, c'était enn mond diferan avek lepok mintnan, parski, bon, avan, c'était la passion, c'était tout, koumsi c'était, koumsi li ti dan nou disan, kwa. C'était sel zafer ki nou ti anvi fer. Sak moman de lazourne ki nou gagn, lekol, partou, tout lazourne, c'était gagn boul, tap ladan. Mo rapel bien lekol, Rodrigue, lekol, nou ti ena enn ti boul tenis. Pandan lasemenn, petet de, trwa fwa, mo tap, mo rat tenis, mo gagn koltar, mo pous disan inn koule. Donk, sa pa enn anpesman landime met enn bandaz e so landime, mo pe real zwe mo ti boul tenis ankor. Donk sa, sete sa lamour inpe ki nou ti ena lontan. Mo panse ena boukou dimoun kapav partaz mem pasion, se sa lepok lontan la. Ben, koumsi mo pa ti pou trouv mwa fer enn lot zafer apar zwe football. Toultan mo ti ena enn pasion, mo ti ena enn lobzektif pou zwe football pro, mo bien, mo gagn lasans pou fer enn karyer. Me, ben, sete enn lot zafer. Sete tou, parfwa kan mo asize petet mwa avek mo de garson, mo ena de garson, mo asize, mo koz avek zot, mo explik zot inpe, zot esey konpran, me se difisil pou konpran, parski, Difisil, wi. Sa lepok la avek lepok mintnan, se tre, tre diferan. Rien à voir. Rien à voir. Rien à voir avek sa pasion ki nou ti ena pou sa football la, lontan. Wi. Alor, eski Jean-Marc Itier, nou kone ki Moris pa pran tou sa, pa gard tou sa bann records la, et cetera. Me nou kone ki Jean-Marc Itier inn met enn pake gol, enn pake gol, labous inn amer an konte. Eski ou ena sa sif la dan latet? Eski ou ti pe pran sa, kouma dir, enn ritiel, kouma dir, kan ou met enn gol, ou kont li, pou mwa dan latet mem, ou kone, antan ki biter, Me, vwala, ou gagn labitid kont bann gol, me non, pou ou, sete selman pou le pasion la, li la, me se le job, kwa. Wi, dizon, mo'nn koumans konte inpe kanmem zis avan ki mo'nn vinn Lafrik di Sid, e kan mo'nn Lafrik di Sid osi, parski, bon, isi, zot toultan, zot donn twa bann statistik. Exactement. Ouais, se sa, mo ti pe dir, ouais. Donk, seki ve dir ki toultan li la, la kote. Me dizon, kan nou koumanse, 20 an, 30 an de sela, donk, pa ti ena bann statistik, pa ti ena, sete zis lamour, sete zis pasion, kouma to dir. Me nou met enn gol, nou mari kontan, nou pa pou al koumsi al rikol sa, bann zafer koumsa. Donk, sa period la, donk, sa bann, depi mo'nn koumans zwe a Moris, donk, mo pa ena bann rekord la. Me ekout, tou bann gol, sete tre, tre inportan pou mwa. Tre inportan. Exactement. Alor, eski Jean-Marc Ithier, nou, dan nou latet, bon, mo pe dir pou sa zenerasion ki mwa, mo'nn konn Jean-Marc Ithier la, mwa, mo rapel sa gol Jeux des Îles la. Eski se sa moman la mem, mo kone ki ou met boukou gol, me eski se sa gol la, kouma dir, ki res, kouma dir, se sa le meyer moman pou ou dan vot karyer? Oubien non, ena plas kot ou'nn marke, kot se sa le moman inoubliab, kouma nou dir. Oubien sete pou le Jeux des Îles? Bon, dizon, dan lansam, linpak ki sa gol la inn kree, donk se sa ki li bizin, mo bizin klasifie li kom meyer, nimero 1, dizon, dan mo bann gol, wi. Parski se, bon, kan nou get zis gol la, bon, se pa enn gol extraordiner, se pa ki, me enn gol, se enn gol, kouma nou dir, nou kapav gagn Koup di Mond avek enn gol, nou kapav gagn Champions League avek enn gol, enn tap-in, kouma nou dir, donk, parski se linpak ki sa inn kree la dan Moris, avek tou bann siporter, tou bann fan, tou sa. Donk, pou mwa, li klase nimero 1. Ok? Klase nimero 1. Ya. Epi, ena lezot bann gol ki nou mete, petet zis kan nou get zis gol la, petet, ena lot bann gol meyer, pli zoli gol ki mo'nn mete. Pli zoli gol. Me linpak ki sa inn kree, mo pa kapav manti, pa kapav bliye. Manti bann siporter. Pa kapav manti lor la. Linpak ki sa inn kree la, se sa, nimero 1 pou mwa. Ok, super. Alor la, nou ena Patrice ki vinn rezwenn nou lor plato. Abel pe fer signalman. Alor, se trouv Abel inpe trankil, parski Abel pe check tou bann zafer koneksion, mesaz, et cetera. Alor la, nou gagn lot lezann ankor. Mon frer. Salut, mon frer. Ki pozision, frero? Pozision, bro. Sorry, retar, sorry, retar. E ti al kit bann zanfan apre football. Be, la, mo bizin kit zot enn de plas, kouma dir, be, la, mo fek retourne la. Marco, ki pozision? Korek, Pat, ki pozision twa? To ankor touzour parey, to pe revinn zenn? Mo toultan pe vinn pli zenn, mo toultan pe vinn pli zenes, frer. Ah, se... Ouais. Alor, Patrice, bienveni. To isi lor plato Mika Football News. Mo kone ki twa, to'nn vini, mo krwar sa fer trwaziem fwa, petet ke to la, ou deziem fwa, trik koumsa. Ouais, mo krwar trwaziem fwa. Mersi pou linvitasion ankor enn fwa. An tou ka, ouais, kouma nou dir, nou, pou nou, se enn oner, hein, se enn oner akeyir bann lezann kouma zot, parski se bann dimoun ki vreman, mem dimoun pa aret koz zot, anfet. Dimoun pa aret koz zot. Mwa, dan Lostrali, isi, mo konn mo bann bofrer, et cetera. Bann, e Patrice D'Avrincourt, Jean-Marc Ithier, dimoun res koz zot mem, anfet, partou. Partou kot ena Morisien, bann la koz sa bann zwer la. Ma pli koz Jean-Marc ki mwa, se bon. Non, bann la koz toulede, krwar mwa, krwar mwa de twa. Krwar mwa de twa. Alor, Patrice, nou ti fek koz avek Jean-Marc Ithier, li pe rakont nou inpe bann moman, sa kouma sa ti ete oparavan. Alor, eski twa, to isi, to ena vreman bann moman inoubliab, kouma dir, parski avek Fire, to'nn konn bann tre bon moman osi, mem avek la seleksion. Eski pou twa, ena bann moman vreman ki mark twa dan to karyer footballistik? Ouf, sa... Me ki pli tous twa, kouma dir? Ouais, me ena bann bon moman, ena bann move moman ki'nn res dan latet, hein. Donk, etan, to va dir, bann bon moman la, mwa, get sa, Jean-Marc la, kouma dir, enn bann meyer moman, pou panse enn bann meyer moman, se mwa ek Jean-Marc ansam, nou zwe kont Sesel, Madagaskar, e nou met enn gol sakenn. E nou gagne 2-0. E sakenn met enn gol latet. Mo krwar enn bann best moment ever. Se nou premie match sa, Marco, non? Premie match, nou gagne 2-0. Apre, nou ti bat, mo krwar, Komor 4-0, enn zafer koumsa. Apre, me mo krwar sa enn bann meyer moman seleksion. Donk, mo krwar nou revinn lor la enn tipe apre, bann meyer moman, Fire Brigade, e, be, zisteman, zwe kont Sunrise, bat Sunrise, gagn bate ek Sunrise, fer sanpion Sunrise, bat nou, letan nou pe al pran koup. Me tou sa bann moman la, ofe, letan to reflesi, to pa trouv, kouma dir, avek rekil, hein, avek rekil, avek matirite, ofet, pena okenn move moman, ofet. Ouais. Li petet enn moman inpe ki to... Se lexperyans, kouma dir, ki pe ogmante, bizin dir. Se exakteman. Donk, finalman, avek rekil, be, ena zis bon moman, parski, bon, ale, to, football sa, to pa kapav gagn tou match. To pa kapav gagn tou match, me seki resorti ladan, e se lamitie apre sa karyer, kouma dir, football la, se lamitie ki reste, avek bann partener, bann partener lekip, biensir, me osi avek bann adverser. Jean-Marc, sa, matlo, fouf, avan ou al resiv sa boug la. Li pa evidan. Non, me Jean-Marc enn bel zom, hein, kan nou gete, se, li ot, li gran, li kosto, hein, Jean-Marc. Me, anfin, Marco, ou konpran, premie fwa mo zwe kont Marco, enn match Racing Lapolis. Match Racing Lapolis. Ouswa Fire Lapolis, enn zafer koumsa, swa mo dernie lane Racing ou mo premie lane Fire, li bizin dan le, mo pe dir, kom 1989, enn zafer koumsa, to vinn Moris, Marco, 88, 89. Wi, ouais, 89, 89, mo krwar mo vinn Moris. Voilà, 89. Avek Lapolis. Mo pene la, mwa, Patrice, mo pa konn nanye ladan, mwa, aster mo pene, mwa, 89 la, aster mo pene, mo pa konn nanye ladan, mwa. Non, me, ouais, me mo pli, anfin, mo pli krwar, ouais, anfin, mo krwar enn match, mo konn enn match Lapolis, mo pa konn si pa Racing ouswa Fire, e mo pa konn Jean-Marc, ti, mo trouv enn bel zom, mo dir, pou al vey sa la, kisannla sa, pa kone, mo get, mo etidie manier zwe, mo dir, fouf, sa kou la, letan koumans gagn bann premie kontak, e kontak dir la, hein, parski Marco, se enn, be, twa, enn ros, kouma dir, enn espes Lukaku, mwa, matlo. Non, me, non, li se enn manier zwe, kouma dir, li apiy ar so pwa lekor, sa kou la, debalans twa. Ouais, me apre, li ti ena enn detant vertikal extraordiner, to konpran? E finalman, fouf, to kone, pou mwa al resi dekol ar sa boug la, mo ti mem bizin, mo ti bizin rakont sa, mo bizin pran boul, atas dan enn sak plastik, anpandan ar enn brans, kouma mo met boul pli ale, mo met boul la pli ot, mo antrene dan lakour kot mwa, zis pou kapav al sot ar. Oh la la. Non, me sa dir twa ki to adverser, li pous twa dan to bann dernie retransman. To konpran? Ouais, bien sûr. E pou to amelior twa, be, si, kouma dir, mo ti ena enn adverser ki mwin for ki Jean-Marc, kitfwa mo pa ti pou al bizin fer sa bann zefor la, to konpran? Me la, li la, kan to bizin esey adapte ek to, kont to defans, kont to atakan, to meyer atakan, pou to kapav, va dir, evantielman, manz ar li, hein. Exactement. Me selman, la, mo trouv, mwa, antan ki mo konn zot, apre, antan ki, seki mo tann koze osi, mo kone Patrice, Fire Brigade, Jean-Marc Éthier, Sunrise, e nou kone lontan, bann la ti ena enn mari rivalite ant sa de la, et cetera. Kan zwe, vreman, ena enn tansion. Eski sete vre sa? Oubien sete selman sur le terrain? Oubien sete enn zafer, kouma dir, kouma dir la? Kouma dir Manchester Liverpool koumsa la? Kouma dir enn intansite, kouma dir, vremem, kouma koste, kouma dir, dife boule la. Oubien sete selman bann dimoun ki pe dir sa, li pa sa kalite la. Donk, kan dir Jean-Marc reponn sa, avan apre nou vinn ar Patrice. Ouais, non, me ekout, bon, sete enn gro lintansite, wi, Sunrise, Fire, sete, bon, bann laglwar di foot a Moris, Nou ti ena tou le de lekip, nou ti ena enn tre, tre bon nivo, hein. Bon, se ti enn rivalite intans, me mo pa kone, toultan nou, sak fwa mo zwenn Pat, nou koze, nou al pran, nou al manz enn zafer, nou al bwar enn zafer, nou koz sa lepok la, Pat ek mwa, koumsi nou, toultan nou ti ladverser direk, Toultan, toultan, tou match. Mwa avan-sant, li defanser Fire, li defanser, enn derby feros. Me toultan, be, seki inportan, kouma Patrice pe dir inpe avan la, seki ena lamitie ki nou konstrir, ki nou, zame nou va bliye. E toultan nou gard enn kote, sa, nou gard sa kote lamitie la. Epi kan nou al, parfwa nou arive kot nou zwe enn weekend, nou zwe Fire Sunrise, kot nou vreman donn nou tou, kout pie, kout pwin, lot la, mo dir enn fason competing, mo dir, lor terin, me lot semenn answit, nou pe vwayaze, lekip seleksion, nou pe al, nou ansam, nou pe koze, riye dan avion, nou pe parti, nou pe ale. Donk se sa ki, nou fer lasal ansam, Marco. Wi, wi. Se sa labote, se sa labote dan tou sa la. Donk, se ti enn vreman, nou ti ena enn kote profesionel vreman, enn nivo, nou nivo profesionel osi, mem si nou ti amater sa lepok la, me antan ki personn, nou nivo profesionel, se ti vreman top. Kan nou zwe, nou kone nou ena enn travay a fer lor terin, nou fer nou travay, andeor, kan nou fini fer nou travay lor terin, nou reg, nou al bwar, nou al pran drink. Sorry, mo intervenir. Ofet, mo panse se pou sa osi ki dimoun pa kapav bliye zot. Parski zot ena sa limaz d'enn footballer la, kouma nou dir. Se sa limaz la de sa. Ki dimoun pe trouve enn footballer, mo anvi vinn kouma Patrice, mo anvi vinn kouma Jean-Marc Ithier. Ti ena sa limaz la de zot. Me se pou sa ki mo panse, telman ti ena zafer disiplinn, mo rapel lot fwa la, ti ena Achille Mokide ki ti vini, Mukesh Ramrekha, ti pe dir, bon, se enn fet ki, se fet la, nou bizin ale 9 er, nou retourn lakaz, nou pa pou res laba pli tar, ti ena Veda Balagi, et cetera, ki ti pe koz ar nou, ti ena telman disiplinn, telman respe, nou ena enn travay pou nou fer e nou bizin fer nou travay. E se pou sa ki mo krwar dimoun osi pa kapav bliye zot, parski sa lexanp ki zot inn kree la otour de zot, me se samem zot armir, kouma dir. Se pou sa ki zot ankor touzour ena sa respe la. Eski zot panse se sa, sa? Be, ekout, mo krwar Jean-Marc inn fer enn zoli pwin, parski vremem, kan inn ariv ler pou zwe football la, mo pa pou donn Jean-Marc mo lame sek, me selman li pa pou pase. To konpran? Li, mo pa kapav les li pase, mo pe defann enn kouler, li pe defann enn kouler, li pe bizin met gol, mwa mo bizin anpes li met gol. E, me, mo krwar a okenn moman nou karyer, Marco, mo krwar a okenn moman nou gagn, kouma dir, enn priz de bek, kouma dir, si pa pouse, si pa ki zistwar. Se te touzour, touzour dan enn respe extraordiner. E, bon, mo pou tir so manze, mo balie li, hein. Me selman, mo pa pou al fer enn fot pou, kouma dir, mo bles li ou whatever. Bon, li kapav arive ki, malerezman, ena bann blesir dan football. Me mo pa pou ale, mo pa al fer enn atanta lor li, me se touzour dan lerespe, me mo pe trap so triko, mo pe ris li, li pe, on va dire, trap mo lebra, et cetera, et cetera. Me anou dir ki, me vremem, hein, kouma Marco pe dir, nou kapav vinn zwe enn match dimans, pe inport kisannla ki gagne, hein. E lindi, nou pe pran avion, nou pe al, mo pa kone kot sa, nou pe al zwe enn match Koup Dafrik, ou enn match pou, nou pe al dekole pou al, mo pa kone, enn staz ou whatever. Be, nou fer lasam, mo krwar, an 90, letan nou ti al Lafrans. Mwa, Marco, nou partaz lasam pandan, kone mwa, enn mwa, enn mwa, letan nou sanze, nou ti ena, enn defwa ti ena kat, sink zwer dan enn lasam, dan enn dortwar, me nou ti touzour ansam. E parski mo panse ki mem nou adverser, nou ti ena enn respe mitiel pou nou kamarad, pou football, parski sakenn pe defann kouler so lekip. E alor, kan inn ariv ler seleksion la, Be nou pran nou triko Fire, nou pran nou triko Sunrise, nou met akote, nou pran nou triko Seleksion Moris, nou vinn, nou met lor nou, hein. E la, nou pe bizin defann lapatri. To konpran? Exactement. Exactement. Me se sa respe la ki, se, to kone, enn sportif, kan li ariv, vremem, nou pa ti profesionel, hein, nou ti ena enn travay akote, anou dir ki Sunrise, ti ena enn tipe plis sans avek Paul Jones, ki, kouma dir, bann la ti pe ed zot enpe plis, to konpran? E ki ti mari serye, si ti ena de trwa dimoun kouma Paul Jones, se ziska ler, ti ena bann dimoun kouma. Bon, si nou football ti pou ariv enpe pli lwin ki sa, to konpran? Pli lwin, e, we, me anou dir, nou pa ti profesionel, nou ti amater, me ti ena enn konsians profesionel. Nou ena enn konsians profesionel, parski nou al antrene, nou ena piblik deryer nou, e sirtou kan to ena piblik, se sa, alepok, piblik la, se pa bann dimoun ki pe vinn, Dife, dife mem sa. pe vinn asize pe get football, hein. Se bann la, imazinn twa, to perdi, bann dimoun pe plore, man. To pa gagn drwa fer erer. To konpran? Me se To ena enn angazman anver le piblik osi, ki pe, voilà, to ena sa presion piblik la osi deryer twa. We, ofet, zame li ti enn presion negativ, hein. Se touzour enn presion pozitiv, parski letan, dan mo ka, dir twa, letan, kouma dir, bon, e sirtou, to kone, Fire ti ena enn lavantaz lor Sunrise, parski nou ti ena pli boukou spektater. To konpran? Kan ou voye, Sunrise ena enn kar stad, Fire ena trwa kar preske toultan. Me kot Sunrise, kouma dir, kot Sunrise, kouma dir, gagn sipor tou spektater, se bann match Koup d'Afrik. Nou, enn match ki res dan memwar, se match kont Zamalek, Jean-Marc. Yeah. Se extraordiner. We, we, se extraordiner. Extraordiner. Pou ranpli sa stad N'Djali la, se pa fasil. Sa stad la full, se enn zar, enn ti regre toultan ki res atraver mo lagorz, sa stad Zamalek la, parski mo rapel tre bien kan nou finn zwe Lezip, an Ker. Nou inn, be, ekout, bann ofisiel inn vol nou sa, larbit inn vol nou sa, pena okenn dout lor la. Mo ti gagn karton rouz sa match la, donk mo pa ti zwe match retour isi, N'Djali. Donk, malgre sa, nou ti kapav. Bann la resi donn twa enn karton rouz, hein. Vremem larbit la inn kokin. We, we. Mo pe ekout sa mem, mo isi la, mo dir, mo pe ekout sa mem, mo dir, wi, wi, wi. Sel karton rouz ki mo'nn gagne sa, dan mo karyer sa. Se parski sete, we, li ti tro flagran sa. Mo rapel li tre bien, li ti enn arbit, enn Burundais sa. Epi Burundi. Ou kone, premie kou, zwer la tonbe dan kare Pharaon, zwer la vinn tous avek Fidi, li tonbe, trouve li pe rod penalti mem la. Li releve, laksion rekontigne, li retonb ankor. Deziem kout, larbit fini gagn signal, larbit donn enn penalti. E sa, epi apre ankor, li rezet lekor ankor dan kare ankor, li regagn enn deziem penalti. Oh la. Se poukwa zot gagne, Mo krwar 2-1, non? 2-1, 2-1. 2-1, 2-1, 1-0, enn zafer koumsa. Non, mo krwar, si mo rapel bien, Jean-Marc, mo krwar match ale, Zamalek laba, 1-0, Zamalek, mo krwar, apre 2-1 isi, Sunrise gagne, non? Non, 2-1, 2-1, 2-1 laba, mo krwar nou ti fer draw, Stad N'Djali 1-1, mo krwar. Enn zafer koumsa. Mo rapel pa, me ti ena enn gol, we, ti ena enn gol. We, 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 ti mank enn gol. Enn gol diferans la. Si, mo rapel tre bien la, Carl Remy gagn sa loportinite dernie minit, Stad N'Djali la, li rat sa, oh, goalkeeper fer enn save. Ti pou 2-1, e sa mem lane la, Zamalek al gagn sa Koup d'Afrik de Wi, gagn koup, we, we, we. We, Zamalek gagn sa. Zis pou te dir ki nivo nou ti ete par rapor a bann lekip top dan Lafrik. Donk, nou ti pe manz ar zot kare kare, sa lepok la. We, parski se enn zafer, pourtan ki mwa, mo pa'nn viv sa, me se enn zafer ki sak fwa dimoun rapel mwa, hein. Kan dimoun koz sa, dimoun dir, eh, lepok Sunrise pa ti kont Zamalek, et cetera, sa bann zafer. Me sa res dan zot latet, pa kapav bliye sa. Pa kapav bliye, se enn zafer inoubliab pou zot sa. Sa nivo la. Wi, me to imazinn twa, e mem Fire, Sunrise inn al inpe pli lwin dan lakonpetision ki toutafe lozik, hein, ki Sunrise inn al pli lwin ki Fire, me to imazinn twa tou le lane, ti ena, kouma dir, swa Cadet, swa Sunrise, swa Fire pe partisip dan Koup Dafrik. Mo krwar premie lekip ki partisipe, se Cadet, hein. Krwar se ti an 87, enn zafer koumsa, hein, 86, 87. Me, imazinn twa, Fire, nou pe zwe kont enn Canaries de Ville, sa lepok. Nou pe zwe kont Espérance de Tunis, man. Espérance de Tunis, kouma dir, letan to al dan sa stad la, laba, stad la, kouma dir, to pe rant dan enn stad, kouma dir, Lerop. Se enn zafer inkrwayab. E fransman, letan nou gete, letan avek rekil, nou get, on va dir, inpe ki nou fer, me mo panse ki nou bizin fier. E, wi, sa donn boukou nostalzi, bann dimoun, a sak fwa, bon, se lor semin, rant dan enn fet, whatever. Me to bizin gagn enn dimoun, kouma dir. Exactement. E, ofet, bann dimoun, zot pa tro kone kouma pou abord dialog la, ofet. Premie dialog la, e foutbol inn fini, hein. E apre, zot get to reaksion, sipa si to kontign dialog la, la. La, e wi, me sa lepok la. Ofet, zot anvi retourne, zot anvi retourne. Wi, pa vre. Ofet, zot anvi tann twa rakonte, ofet. Ou konpran? An tou le ka, Patrice avek Jean-Marc, avan nou kontigne, nou anvi dir zot, hein, ena boukou dimoun ki pe mari comment, hein, bann comment vreman formidab lor zot, hein, pe comment. Pi nou pas bann comment la, parski vreman, ena boukou fans, hein. E se pou sa ki nou fer sa bann emision la, parski dimoun mari kontan zot. Mari, mari kontan zot. Se sa, se presizeman pou sa ki mo fer sa zanr emision la, parski vreman, mo dir non, sa bann lezann la, pa kapav net bliye zot koumsa. Pa kapav, pa mwa ki pou fer zot reaparet non pli. Me kouma dir, omwin nou fer enn sistem, kouma dir, fer bann dimoun, li reviv sa. Nou gagn mem bann dimoun ki dir nou, mari serye, mo papa, si nou vie aster, li fer sa, li fer bann ti emision la, e sa fer nou reviv boukou demosion, et cetera. Me siper, se pou sa ki nou remersie zot ki zot lor plato zordi. Me ena enn kestion osi, ki boukou dimoun, bon, mwa, mo tann sa. Alor, mo dir, mwa, meyer dimoun ki kapav reponn sa, se bann zwer foutbol ki ti pe zwe sa lepok la. Ok? Alor, eski li vre, kan bann dimoun inn fer enn ta tapaz, inn dir, e, foutbol lontan, li bon, linn arete, li ti kominal, li ti isi, li ti laba. Eski sete vre? Eski sete vre sa, oubien sete, kouma dir, enn BS ki dimoun net res dir, san ki zot kone reelman kouma sa ti ete dan lekip, inside, kouma dir? Ale, Marco, ale, Marco, koze twa. Bon, ekout, nou kom zwer lor terin, nou ti konsantre pou zwe nou foutbol, pou nou donn performans pou nou bann siporter. Donk, mo parl sirtou pou mwa, personelman. Donk, mo pa'nn santi okenn kote kominal dan foutbol sa lepok la. Petet larezon, petet parski mo ti plis konsantre lor mo performans lor terin, mo lantrennman, e mo performans lor terin. Donk, mo pa ti pou kalkile, ok, sa siporter ki dan gradin la, ki kominote li ete, mwa, se enn siporter Fire, enn siporter Cadets ou Scout ou Sunrise. Donk, pou mwa, sete sa. Donk, mo trouv li enpe difisil pou mwa pou konpran ki se diferan kominote ki siport diferan klib a Moris. Petet Patrice, ki viv enpe plis lavi ki mwa, mo'nn sorti de lexteryer, pa lexteryer, dizon, a Rodrig, mo'nn vinn Moris pou zwe. Petet mo pa'nn santi li tro, mo pa'nn trouv li. Mo pa kone, petet Pat kapav elabor enn tipe plis lor la, me pou mwa, mo pa'nn resanti sa feeling la. Mo pa'nn resanti sa. E domaz pou mwa ki sa inn arete, e an kelke sort, inn touy nou foutbol, nou pa ti ena okenn plan pou apre, kan nou aret foutbol, pou lapre sa. Se sa lakestion, se sa lakestion ki mo vinn dir zot apre. E se sa, mo ti anvi koumans la. Alor, Patrice, pou twa, kouma to ti resanti sa, Patrice? Ekout sa, nou bizin remont dan listwar, ok? ki nou pa pou kapav vwal nou lafas, ki nou dir foutbol pa ti kominal. To konpran? Parski, premierman, ena enn lekip ti apel Hindu Cadets, Muslim Scouts, Tamil Cadets. Apre, Fire Brigade, li ti reprezant plis kreol, Racing ti reprezant plis bann milat, Dodo ti reprezant plis bann blan. To konpran? Donk, o depar mem, li ti koumsa. Apre, enn sertin moman, donk, bannla inn esey kas sa dan lezane, donk, Dodo, premie lekip ki'nn retir li, apre Racing inn retir li, Fire Brigade inn res Fire Brigade, Hindu Cadets inn vinn Cadets Club, Tamil Cadets inn vinn Cadets United, e Muslim Scout inn vinn Scout. Ok? Me a sa moman la, to ti gagn boukou zwer ki'nn al rezwenn bann lezot lekip. Premie letan Dodo aret zwe, to gagn Francis Koenig, André de Comarmond, ki al zwe Cadets. To gagn Soren Chandensingh, ki al zwe Scouts. Fire Brigade, to ena Suraj Tilwa, to ena Vikash Bonomali. Sunrise, li, lerla li vinn enn lekip, vremem, ena tou konpozant Moris ladan. E a enn sertin moman, tou ti'nn melanze. Sof ki, kouma dir, dan bann dirizan, laplipar dirizan Scout ti mizilman, laplipar dirizan Cadets ti indou. Fire Brigade, li osi, ti enn mari melanz, to ena Sinwa, to ena Indou, to ena tou zafer, to ena Krisla, to ena Raidou, Moris ni, et cetera, et cetera, kom dirizan. E dan Sunrise, ti ena ankor plis, ti ena, kouma apele, misie Abdullah, Marco, enn gran dimoun, Badoula, Badoula. Badoula, yeah. Gran dimoun. E apre, to gagn bann siporter ki, mwa kone mwa, enn siporter Fire dan lezane 60, 70. Inpe normal ki so garson vinn enn siporter Fire. Enn siporter Scout dan lezane 60, 70. Inpe normal ki garson la osi swiv. Ouais, swiv. Ouais, swiv, ouais. Ki normal, li'nn amenn li stad. To konpran? Donk, Exactement. Pa ti ena kominalis lor terin dan foutbol, me dan gradin ti ena li. To konpran? Me sa, to pa pou kapav, me to pa kapav sanze sa, man. Letan to al get listwar foutbol, to al, par exanp, Tirki, ena Galatasaray, ena sipa Besiktas, sipa Exactement. Fenerbahçe, sa. Se zistwar, sipa enn lerwa ti lager ek enn lot lerwa, sipa ki zistwar, to konpran, to al ziska ler, eski to kapav al dan Lekos, to dir, be, mo pou kraz Rangers, mo pou kraz Celtic. To pa pou kapav, enn lekip siporte par protestan, enn lekip siporte par katolik. Me li koumsa, li koumsa atraver lemond. To konpran? Me sof ki nou, anfin, nou, pa nou, ni mwa, ni Jean-Marc, hein, bann pran desizion pou aret foutbol, sa, dan lemond, pena, hein. Aret foutbol, e bon, aret li, me aret li, lerla, pa ti ena okenn plan. Pena okenn plan. Me lerla, Patrice, avan ki nou pas sa kote plan la, la, Patrice, pou nou pa melanz sa la. Donk, nou pas sa kote plan la. Me sete kwa, kouma sa feeling la pou zot antan ki zwer la, zot? Zot pe zwe enn foutbol o nivo, zot konn lamour sa piblik la, zot, enn ta, zot pe viv enn ta lemosion dan zot la. E zot aprann ki foutbol pe arete. Kouma, bon, zot de la, kouma zot ti resanti sa zour la? Eski sete, vwala, me bon, inn arete, inn arete, oubien zot ti vreman, vreman dan enn stres pa posib? Non, mwa, mo ti'nn fek arete, mo ti'nn fek arete, mo ti'nn blese mo zepol, Marco ti fini al Santos lerla li. Cape Town. Zis apre, kan foutbol inn arete la, bon, apre ti ena enn insidan apre Fire Scout, mo krwar, Scout, Fire Scout. Ouais. Zis apre sa, apre foutbol inn arete, epi zis apre sa, mo'nn gagn call, lerla ki mo'nn vinn Afrik di Sid. Se sa. Ben non, ben, li ti vreman tris, vreman tris pou tou bann foutboler Moris. Non, me sa, se enn nouvel letan bann la desid sa. Se vremem enn, mo pa kone mwa, se enn pir nouvel ki nou kapav tande sa, hein. Parski 99 ziska mo krwar 2002, pa ti ena okenn match football dan Moris. Mo krwar pandan 2 ou 3 an, pa ti ena okenn match football. Letan fer rezionalizasion, gagn Olympique Moka, Pamplemousses, et cetera, et cetera. SPL, ouais. Ouais, me, ouais, SPL 2000. Donk, vedir an 2000, hein, letan bann la fer SPL, tousala. Me lerla, to kone, kouma mo ti pe dir twa, enn papa amenn so garson stad e tou. Me lerla sa garson ki, kouma dir, li ankor zenn an 99, li pe al get Fire, Scout, Cadet e tou. A enn sertin moman, li, kouma dir, be, li pa kone ki li pou fer. Eski li al rod enn lekip li siporte, mo pa kone boug la, li res Pamplemousses. Eski li pou al siport Pamplemousses? Li pa ankre dan li, sa. Exactement. Li pa ankre. Exactement. Langleter, si to res Londres, to pou siport enn lekip Londres. Si to res Manchester, to siport enn lekip Manchester, to res Liverpool, to siport enn lekip Liverpool. Me isi, li pa koumsa, li pa, zame li ankre dan nou fason viv. Me akoz sa mem, li konplike. Personn nepli swiv okenn lekip. To pena vre fan, vre siporter, pena. Exactement. Alor, Jean-Marc, vi ki nou kone isi, ou'nn fer karyer an Afrik di Sid, kan ou trouv ladifikilte vreman, nou dir rezional, apre Patrice, mo panse sa kestion la isi pou pli easy pou Patrice osi, parski Patrice, li res touzour dan sa mod football a Lil Moris la osi. Alor, kan ou trouv sa sanzman rezional, et cetera, eski ou trouve sete vreman enn bon swa? Eski zot inn fer, sete le meyer plan a fer? Oubien ou panse zot pas konpletman a la plak? Sete pa sa solision la. Ti bizin vreman servi enn lot sistem pou ki vreman football la res dan sa ritm la, kouma nou dir, kouma Patrice pe dir, avek le siporter, et cetera. Ben, ekout, kouma nou dir, the proof is in the pudding, hein. Nou trouv inpe ki rezilta, se katastrofik pou football a Moris. Ziska mintnan, zame nou pa'nn resi remont lapant. Donk, pou detrir, li fasil, me pou batir, li pran boukou letan. Donk, mo panse ki, bon, pa ti ena okenn plan, kouma Patrice fek dir la. Pa ti ena okenn plan, nou dir, ok, nou aret football. Mintnan, mo krwar li pran 2 an, 3 an pou repran, enn zafer koumsa. Mintnan, kan nou repran, mo panse pa ena okenn plan. Nou dir, ok, nou fer li koumsa, nou fer li koumsa. Pa ena okenn konsiltasion avek bann football, bann dirizan, bann diferan nivo football a Moris. Donk, e sa, se, mo panse, enn zafer koumsa, kot nou football ti ete, mintnan pou refer sa rezionalizasion, sete enn zafer ki ti bizin fer an plizier faz. Li ti bizin fer an plizier faz. Nou koumans enn premie faz, apre nou fer enn deziem faz, apre nou, tigit, tigit, nou get enn kout kouma li ale, nou kapav aziste. Se pa enn zafer koumsi zot inn fer li enn fason, ok, se koumsa ki li pou ete la. Bon, apre, ziska 10, 15, 20 an apre, lerla, koumsa nou pou ale mem koumsa la. Donk, zame sete pa enn plan ki ti pou gagn sikse. Donk, kouma mo dir, nou ti bizin fer li an plizier faz, me malerezman, sete pa le ka. Donk, li domaz pou football, pou bann siporter ki ankor kontan football Moris. Se poukwa zot, kouma nou dir o depar la, se zot akros zot a sa bann bon moman di football a Moris la, ki nou, bann ansien zwer ki nou donn zot. Se bann zafer ki zame zot pa pou oubliye, akoz samem ki toultan zot rod sa ti konversasion, kouma Patrice pe dir, avek nou, sa fer zot feel good. Li enn feel good factor. Exactement. To konpran la? Sa se bann bon moman, bann moman pozitif nou football a Moris, avek Patrick, avek Ashley, avek Rajesh, avek Salim Moussa, avek so bann ansien glwar di foot. Se enn feel good factor, sa bann bon moman ki zot partaz avek nou la, koumsa. Me donk, domaz ki pou le plan, pou retourne o plan, donk, ofet, pa ena okenn plan. Pa ena okenn plan, nou dir, ok, zis met sa la, li dir, be, get kouma li ale. Ya, les nou get enn kout, nou resanz li, apre la, nou get enn kout kouma li ale. Be, li al dan, koumsi dan kaskad, kouma nou dir. Me zis mo rebondi lor seki Jean-Marc pe dir, mem pa ti ena plan. Sof ki, a enn sertin moman, Jean-Marc, zis avan ariv sa bann evennman la, e rapel twa ki Sunrise ti swa sanz non, swa ti azout enn non, Sunrise Flacq United, se sa? Yes. Voilà. Wi, wi, wi. Wi, wi, wi. Ok? E Fire Brigade ti Beau Bassin Rose Hill Fire Brigade. Ok? Li ti enn zafer vremem interesan, kot to melanz, kouma dir, enn rezion, ok, kot to melanz enn rezion, me to gard sa non, sa lekip la. Mo pa kone, nou ti kapav apel Cadets, sipa, Port-Louis Cadets ou Vacoas Cadets, Scout. Mo pa kone, Triolet Scout ou Quatre Bornes Scout, enn zafer koumsa. Fode, ofet, li ti, plan la ti serye li, hein, parski di moman ki, kouma dir, premierman, si to abit parti Flacq, to gagn drwa siport Fire Brigade. Mem si li Port-Louis, me to pou, a enn sertin moman, to pou santi twa inpe pros, parski li, mo res Flacq mem, lekip la, Sunrise la, li la, mo pa fan okenn lekip la, mwa. Me, wi, mo siport Sunrise, parski an mem tan, li Sunrise, me li Flacq. To konpran? Donk, li ti pou ena de valer ansam, rezionalizasion la an mem tan, e valer lekip la ki nou gard li. Sof ki, aster la, ena enn lalwa, bon, zot konn sa lalwa la, okenn lekip, si kouma to fer enn lekip, to apel lekip la Fire Brigade. Letan to al rezistre, bann la refiz twa sa non la. To kone sa? Wi, bon, mo tann dir sa, mo tann dir sa. Mem bann tournwa osi, hein, ti ena enn lepok, mo krwar si ti pe organiz fer bann tournwa, mo krwar veteran, wi, kouma dir, lever de rido, fer bann tournwa, fer bann la zwe avan, Fire, et cetera, Sunrise, et cetera. Apre, zot dir non, pa met sa osi, se zis zot pale. E sa ki mo res bet, mo dir, be, Mo rakont enn ti anekdot, se ki ti ena enn match, enn match premie divizion, il y a quelques années de cela, bann la ti dir, mo fer enn ti lever de rido, bann veteran Fire kont veteran Cadets. Dimoun inn vini. A enn lign de sa, nou pa zwe match la, parski enn minis inn deside ki, kouma dir, Fire pa kapav zwe kont Cadets. Mo pa kone ki sa minis la, mo pa kone ki sa bann boufon ki ena la. Ok? Donk, li'nn deside pou, li telefone, li'nn met presion lor nou, finalman. To pa kapav vinn met presion lor bann zwer, bann ansien zwer. Nou'nn fer listwar. Lerla, ti ena mwa, Mukesh Ramrekha e tou, nou'nn dir koumsa, get sa. Nou, nou pe al zwe nou foutbol, nou bann foutboler, nou pe al zwe nou foutbol. To konpran? Finalman, nou zwe match la. Me mo trouv aberan ki, kouma dir, bann la dir, ok, nou pa kapav ena enn match Fire Brigade kont Cadets ou kont Scouts ou whatever. Selman, dan parlman, to bizin met tan kreol, tan indou, tan mizilman, me kot nou pe ale, frer? To trouv sa lozik, la? Me zot mem, zot bizin koriz zot avan zot vinn donn nou leson, man. Bon, mo'nn fer lasam ek Jean-Marc Ithier, mo'nn fer lasam ar Dave Gopala, mo'nn fer lasam ar Claude Limon, mo'nn fer lasam, enn lasam morisien, mo frer. Pena pou al gete kisannla ki malbar, kisannla ki laskar, kisannla ki kreol, kisannla ki whatever la. Nou fer lasam ansam parski nou pe zwe pou seleksion Moris. Samem tou nou kone. Me mo krwar bann valer ki bann foutboler ena, be ena bann baya pena. Sorry. To konpran? Me pou retourne, sorry, sorry, zis pou azout seki Patrice Pat ti dir la, o nivo plan daksion apre pou rezionalizasion la. Se enn bon pwin ki Pat inn leve, bon, ti ena sa ki mo ti'nn oubliye, Sunrise Flacq, lot, ti ena tas bann rezion avek bann non, bann klib. Be, se ki mo trouv, seki domaz a Moris osi, seki nou met enn bann zafer, nou dir enn bann zafer, ou koumsi li, koumsi, kouma nou dir an kreol, li anler, anler. Nou pa striktir seki nou dir, nou fer, epi nou fer enn swivi de tou seki nou ena pou fer. Donk, seki ve dir, seki nou fondasion, nou baz, li tre feb. Koumsi nou pe anvi konstrir enn imeb de 100 letaz, 50 letaz, me pena fondasion, nou fondasion pa solid, me se sa nou striktir. Right? Donk, nou met enn non avek Flacq, avek Sunrise, avek Beau Bassin Rose Hill, ou sipa Fire Port Louis, Port Louis. Donk, nou pena enn striktir atase avek sa. Bon, ki nou pou fer, ki plan daksion dan nou premie faz, nou deziem faz, nou trwaziem faz, ziska nou amenn, nou ranpli sa stad la ankor pou nou football. Donk, koumsi zot dir bann zafer anler, anler. Ok, li anler, anler, zot dir bann zafer, me pena enn swivi, pena enn striktir ki atase avek sa. Donk, seki ve dir ki plan la, li pou al inpe a la deriv, si nou kapav dir li koumsa. Voilà. Me otan avek zot lexperyans ki zot ena. Bon, Patrice, se enn dimoun ki ankor touzour le foot lokal, et cetera. E mo kone Patrice, li enn dimoun, voilà, si li ena enn zafer pou dir, li pou dir li kareman, li pa pou kas, pourvi li pe dir, li pa pou koze li. Mwa, mo konn Patrice, Patrice, se koumsa. Mwa osi, mo inpe parey kouma Patrice, mo ena zafer pou dir, pak, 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 to kontan, to kontan, to pa kontan, to pa kontan, rien à foutre. Me bon, ena enn zafer osi ki tre inportan osi. Kan nou pe koz tousala, nou koz football, kouma sa pe deroule aster la, nou trouve ki pena siporter, nou trouve ki ena ankor bann lezot problem kot nou piblik mem pa pe kapav idantifie zot a enn lekip. Parski normalman, Moris, se enn ti pei, 1.5 popilasion, si mo pa tronpe, 1.5 milion. E la, nou diviz, nou ena enn ta lekip football, kouma dir la. Ta lekip football dan lenor mem, nou la, se pa komie klib. Dan Curepipe, si la, nou gagn inpe la, nou gagn inpe ki pe forme dan Curepipe. Alor, li normal ki bann fan sa pou divize deza. Ki stad la pa pou kapav ranpli. Parski li pena sa bann, lontan ti ena, konbien lekip ti ena lontan, Patrice? Dan lalig kan ti pe zwe la? Wi, enn dizenn, enn dizenn, enn douzenn, apepre, wi, enn dizenn. Me eski zot, dan zot panse, zot, eski pou refer football lokal regagn valer, eski se sel solision? Parski nou trouve boukou dimoun pe komant, football inn fini, football inn fini, football inn fini. Selman kan koz Fire, kan koz Sunrise, kan koz Cadet, et cetera, dimoun la, kouma dir, li regagn lespwar, kouma dir, li regagn viv, kouma dir. Eski zot panse, zot, si nou anvi football lokal regagn siporter, regagn valer, regagn sa intansite la, li, kouma dir, bann dimoun konserne ti bizin panse petet, vwala, nou bizin remet sa bann lekip la. E se pa enn solision akoz ena enn lager, ena enn kwa ke se swa, cancel football, parski dan tou pei li koumsa. Nou rapel ti ena final Leuro la, kouma sa ti ete, bann Angle ti pe lager, ti pe fer enn ta sinema. Selman apre, ena lapolis, ena sekirite, ranforse sekirite, et cetera. Anfet, enn pei, se bann sistem koumsa ki servi pou aret sa bann bagar la. E met sekirite, to trouv tou bann steward la pe get football, zot pe get football, zot pe get siporter, atansion, bann la desann lor stad, fer bann sinema. Me eski se sa bann solision la ki ti bizin amene, alaplas dir, bon, ena enn lager deroule, ena enn deroule, be cancel li partou? Ki zot panse la? Oubien zot panse non, kikfwa ena enn lot sistem nou kapav servi pou redonn gou a sa football lokal la? Ekout, ena, to kestion inpe long, me ena de trwa faz, ok. Premie zafer, mo panse ki lazenerasion, bann dernie dimoun ki'nn get Fire, ki'nn konpran football, ki'nn get Fire, Sunrise, Cadet e tou, Scouts e tou. Savedir bann dimoun ki ti zenn an 1999. Nou 22 an apre la. Savedir, nou pa kapav kont bann zanfan 10 an. Nou bizin kont enn dimoun 20 an par la. Donk, zordi, plis 22, dimoun la ena 42 an la, hein. Savedir, li'nn fini vinn per de fami, li'nn fini gagn zanfan e tou. Sof li'nn rakont so bann zanfan la, li. So zanfan ena 10 an, 15 an, whatever. Li'nn rakonte, we, parski sa vre koz, dan markitie, lot, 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 lot. Sof ki piti la, li pe ekout so papa, li, ki to pe koze la, twa, ta? To konpran? Li pe ekout so papa, li. Me li pa kone, li zame li'nn viv sa. Zame li'nn viv enn bout sa zafer la. Donk, nou ena preske enn zenerasion edmi, nou ena mem de a trwa zenerasion footballer ki, bann ki'nn kontigne, bann Gilbert Bayaram ki'nn kontigne, ki'nn zwe, ki'nn arete, enn lot parti inn koumans zwe an lan 2000, ziska 2015, e enn lot parti inn koumans zwe an 2008, 2009, ki ankor pe zwe, 2010 ki ankor pe zwe aster la. Zenerasion footballer, bann footballer, zame zot inn gete sa bann zafer la. E aster la, le piblik, se bann dimoun la ou 40 an, ki'nn get bann dernie match. Donk, se enn zenerasion vieillissante. Eski letan nou pran bann zanfan, nou pou amenn zot stad, pou nou fer zot konpran ki ete sa ferveur la, mo krwar nou inpe lwin ek sa. To konpran? Ok. E mo panse ki sa li bizin res dan listwar, seki bizin fer, se le moman ou zame pou nou refer nou football. Fode ena enn striktir, kouma Jean-Marc pe dir, to mont enn batiman 100 letaz. Fode so baz solid. Me kot nou baz? Nou baz, se bann zanfan. Ok? Me si, kouma dir, to pe interes twa, mo pe koz twa bann lider football, zot bizin kone kisannla mo pe dir, bann lider football. Ena de departman, ena enn federasion ek enn minister. Me ki zot pe fer? Ki zot lide, hein? La mo tann dir, la, ofet, zot zis pe lager, enn parti inn pran Liverpool, inn amenn la, lot parti pe pran Benfica, pe amenn la. Ki Benfica, ki Liverpool vinn fou isi? Right? Inn donn Liverpool, sa konbien milion roupi? 400 milion roupi preske. La pou al depans lamone pou donn Benfica, parski ba sa bann lekip la, zot pa pou donn twa coach, lot, pa gete. Liverpool ena enn coach. Enn coach, man. Pou antrenn bann zanfan depi, pa laz, bann zanfan ne an 2009, ziska bann zanfan ne an 2005, 2004. Apre ki fer ek zot? Pa kone, pena okenn plan. Ena bann paran pe krwar ki, kouma dir, sa bann zanfan la pou al zwe, kouma apele, Melwood, Marco, to, Melwood. Inn sanze aster, wi. Inn sanze aster, inn sanze aster. E sa, zame, mo fini dir zot, mwa, zame enn sa bann piti Morisien la pou al zwe Melwood, pou kapav gagn lasans pou al zwe laba. Aster pe pran Benfica, pe amenn la, avek bann coach ki te koz portige isi. Pran enn coach, pran, al get minister franse des sports, kouma ti fer lontan avek François Blaquart, avek Jean-Michel Benezet, pou vinn met an plas enn sistem ki ti deza mete dan lafin dezane 80, avek François Blaquart, se golden age nou football, parski alepok, letan ti met sa an plas, nou ti ena bann zwer inn ale, Jean-Marc, li pa'nn pas par sant formasion, li'nn ale, Orvin Castel, Désiré Perriatamby, Désiré Château, Christopher Perle, et cetera, ek Robert Rato, Ricardo Nabot, Jimmy Kandasamy, Jerry Louis, tousala inn pas par sant formasion. Me enn vre sant formasion ki ek enn striktir, ek tou so lekol de foot, ki sa Maurice Montagne Longue, mwa. Right? Maurice Montagne Longue, ti ena enn lekol de foot lontan isi. Sa ti kamarad ki okip sa la, li dir mwa, li'nn arete fer sa. Mo dir, be ki fer? Li dir mwa, be, dan enn lane, mo gagn de boul ek 10 konn. Mo gagn 150 roupi par semenn. Me selman Liverpool, to pey par milion. Me frer, zafer la, ler mo'nn fini explik twa li la, mwa. E mwa, akoz sa, mo trouve Mika, Marco osi kone, ki so minister, ki so MFA, lot, lot. Zame bann la pou vinn telefonn mwa, pou dir mwa, e, sipa, nou kapav gagn dialog, nou kapav gagn inpe to, sipa, to feeling. Non, me bann la pou al get bann yes man, zot pou al get bann yes man. Bann dimoun ki, kouma dir, letan dir, sa, lamer ver, atann, wi, lamer ver, lesiel ki kouler? Rouz? Wi, lesiel rouz. Non, frer, li pa koumsa. Be, football la, li pou res koumsa mem, Mika. Ala li la. Ben, moi, de mon côté, pour ajouter à cela, c'est exactement ce que Pat pe dir. Ekout, kouma mo dir avan, nou bizin enn plan daksion, nou bizin enn striktir an plas. Seki, e ankor, seki mo pe dir, nou pe koz, seki nou pe dir, nou pe mansionn sa bann non ki nou pe mansione la. Sa koumsi li a la sirfas, seki nou pe dir. Me kan nou get fondasion, nou get striktir anba, pena nanye. Plan daksion pou 5 an, voire 10 an, nou pena nanye. Ok? Donk, se nou bizin desann a la baz, bann dimoun ki viv football, kouma Pat fek dir, se bann dimoun ki ena lexperyans, ki ena nivo intelektiel, tousa, ki nou asize, nou fer enn deba lor nou football. Me premie dabor, se ki nou bizin ena bann dimoun ki ena sa volonte pou fer sa la. Enn volonte onet. Enn volonte onet pou refer nou football. Pa enn vinn, kouma dir, nou vinn montre ki nou ena enn volonte, me ofet nou pa ena volonte la, nou ena la parski nou ena bann azanda. Sa bann dimoun, kouma, sa bann glwar di foot lontan la. Sa, se te kouma mo ti pe koz pasion avan. Sa, se vreman nou pasion. Donk, si nou, domaz, kouma Patrice pe dir, lotorite Moris mintnan, zot pe koz enn ta gran koze, me kan, koumsi, solision la, se a Moris la mem. Nou ena solision la, Moris la mem. Be, nou pe al get dan tou lemond antie, nou kapav, si nou pena plan, donk nou pou, koumsi nou pou net koz a lasirfas, nou pou dir enn koz, enn gran, gran koze, me ofet, pena nanye swivi de sa. Pena okenn baz, okenn striktir, again, ankor, kouma mo ve dir. Donk, mwa, mo sertin, mo sir ki a Moris, nou ena bann dimoun ki kapav pran le soz an me e relev football a Moris. Get kouma nou, ekout, sak dimoun ena so lopinion, se poukwa ki mo toultan mo panse si football se enn ze dekip, mo panse osi nou bizin gagn lekip osi andeor di terin pou amenn nou football. Donk, se pa zis Patrice ou zis Jean-Marc ou zis Ashley ou zis Salim ki nou met enn lekip, enn lekip solid ki nou kapav fer deba lor la, fer pran bann desizion, avek lotorite, biensir. E la, apartir de la, lerla nou relans nou football. Sa lide ki, kouma Pat ti pe osi mansione la, se ki, bon, kouma Sunrise, nou ti ena Sunrise Flacq. Bon, sa, se pa mal kom ide pou koumanse sa. Ba wi, forseman, nou koumans par la. Wi, nou koumans par la. Donk deza, bon, ena enn Sunrise, ena enn Flacq. Se pa nou dir, ok, Port Louis Scout, enn zafer koumsa. Donk, sa, li koumans par la. E la, tigit, tigit, nou, be, se pa zis sa. Lerla nou bizin ena bann plan daksion, ena bann striktir ki nou met an plas pou demare. Parski football, se enn, koumsi se enn serk ki enn depann lot, parski nou bizin enn prodwi mintnan de nos jours ki fer nou tou tant pou get football angle, lot, parski bann la, zot market zot prodwi. Sa prodwi la, zot ena enn fan base, zot ena enn emision lor televizion ki zot tous lemond antie. Exactement. Zot bann fan koze an direk, lot, lot, zot interact avek zot bann fans. Donk, Moris, nou bizin rekre limaz nou foot. Sa, se enn bon pwin de depar, kom enn exanp pou Sunrise Flacq. Se enn pwin de depar. Epi lerla, nou bizin ena bann plan daksion. Kouma nou kapav reviv sa, san oubliye, kom Patrice ankor inn mansione, se bann relev, bann formasion de bann zenn, se sa ki pou rasir nou lavenir di foot a Moris. Pat? Patrice? Wi, mersi Marco. E, get, to kone, ena enn zafer, Jean-Marc pe koz football angle. Enn siporter Manchester, Jean-Marc enn siporter Liverpool. Lontan, lontan, wi, nou kontan get match Manchester, Liverpool. Pa ti pe gagn sa kantite match la, hein. Pa ti pe gagn sa kantite match la, kouma gagn aster. Ti gagn enn match detanzantan, ok. Me avan Manchester, Liverpool, be ti ena le Sunrise. Li mil fwa pli inportan ki Manchester, Liverpool, hein. Aster la dan Moris, aster dan Moris, Manchester, Liverpool, inn vinn, kouma dir, de lekip lokal. To konpran? Exactement. Pena nanye dan Moris pou siporte, Donk, nou al siport lekip an Angleter. To konpran? Exactement. Aster, ekout sa. Premie zafer ki to bizin tire dan Moris pou foutbol, pou dimoun kapav deplase al get foutbol, to kone ki ete? Si ena enn foutbol angle dan ler enn match foutbol Moris pe zwe, pa gagn drwa pas li, frer. To kone kifer? Dimoun la pou res so lakaz pou get sa foutbol angle la. Me si to kontan foutbol, to bizin al stad. Parski dan Langleter mem, sa match ki zwe, kouma dir, 4 er tanto, kot tou bann ti lekip pe zwe dan bann ti divizion, pa pase lor televizion sa. Donk, me dan Langleter, zis pou fer dimoun deplase al stad, al get zot ti lekip dan landrwa zwe, me pa gagne foutbol sa ler la. To konpran? Sa, enn desizion dir sa, parski aster, tou dimoun Manchester, si to pa Manchester, to Liverpool. Me ki sa? To konpran? Me nou bizin konsantre lor nou foutbol isi. To konpran? Get, mo antrenn bann zanfan Racing, sa fer 10 an mo antrenn zot. Kan to vinn lantrennman, to met to triko Racing. To pa gagn drwa met ni enn t-shirt Manchester, ni enn t-shirt Liverpool, ni enn t-shirt Barcelone, ni enn t-shirt Real Madrid. To pa gagn drwa. To met to t-shirt Racing, frer. Parski to lekip sa. To konpran? Me nou depas sa bout, kouma dir, nou nepli krwar dan nanye kot nou. Nou pe krwar dan bann zafer pli lwin e ki vremem inaksesib pou okenn foutboler morisien pou zot. Tank nou... Alor ki nou mem nou ena sa idantite la. Zot finn met sa idantite la an plas. Imazinn twa, avek bann striktir dezane 80, fin 80, debi 90, nou reysi avoy bann zwer an Frans, mo bliye Giovanni Jeannot ki zwe premie divizion, Kore, vous zot. To konpran? E nou reysi avoy bann zwer ek enn bon striktir. Me kot bann la inn zwe, Châteauroux ti al antrene Saint-Étienne, Désiré Pereira Tamby, Auxerre, li fer so karyer laba, li pa fer enn siper karyer premie divizion, me li zwe deziem divizion, ek dan boukou lekip, so Bastia, so Niort e tou. Me imazinn ki nivo nou bizin ena pou nou reysi al zwe an Angleter dan enn lekip kouma Manchester United ou kouma Liverpool, vous zot. To konpran? La meilleure chose à faire, se konsantre lor nou foutbol, fer bann zanfan la gagn konpetision, enn konpetision sin, depi ki, kouma dir, zot ena, dan peti net, e al partisip dan bann tournwa an Erop, nou ena enn Jean-Marc Ithier. Zame, zame mo panse ki bann la inn dir Jean-Marc. E pena enn tournwa U15 dan Lafrik di Sid ki, kouma dir, Moris kav vinn pran par. Me se bann, nou ena Désiré Pereira Tamby an Frans, ki ena koneksion avek Bastia, avek Auxerre, avek Nantes. Pran enn lekip, demande kot kan ena enn tournwa, anvoy enn seleksion, U15, U17. Non, mo panse se ki Désiré ti vinn dir lor fwa la, Patrice, Désiré ti vinn dir lor fwa la, kot li ti fer enn deal. Zame zot ekout Désiré, zame zot ekout li. Se sa le problem. To mention enn zafer la, Patrice, mo revinn lor la. To dir kot zame bann la pa vinn koz avek, pa vinn ekout Patrice Aucamp koze, mem Désiré Singh, se sa, lor plato. Zot plito, bon, to dir li, bann yes men, kouma dir. Defwa zot rol bann dimoun, kot vreman la, zot trankil, zot pa bizin nanye, zot trankil, et cetera. Non, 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 li vre, li vre, li dir. Me nou dir, mwa, mo konn boukou dimoun, li vinn dir mwa, li vinn koz ar mwa personelman, li dir mwa, Mika, dan nou foutbol lokal, ena tro boukou roder bout. Tro boukou roder bout, zot rod zot lavantaz. Mo pe asiz laba, mo trankil, mwa, mo korek, mwa, me pa pou, mo korek, mwa. Alor, pa pe kas latet avek striktir ki pe met an plas, ki pe bizin fer pou sa evolie. Alor, nou, la, twa, Patrice, dan enn kou, ena Jean-Marc Ithier, ena bann zot zwe ki ena, kouma bizin dir, bann gran gel, kouma nou dir, ki zot kone kot, kitfwa, kan pou telefonn Patrice, me Patrice pou dir, be sa kouyon la pa bon, sa kouyon la pa bon, ki sa inn fer sa koumsa, sa inn fer sa koumsa. Alor, eski, defwa, mwa, mo dir sa, eski nou mem Morisien, defwa nou ena sa defo ki pa kontan ekoute. Defwa nou dekrwar pli kone ki tou dimoun. Alor, ena bann dimoun ki defwa zot krwar pli kone ki tou dimoun. Alor, zot pa pou ekout Patrice Aucamp, zot pa pou ekout Jean-Marc Ithier. Non, mo kone mwa, mo kone ki mo pe fer, be mwa pa pou ekout twa mwa. Parski twa to enn gran labous, to vinn dir bann zafer la, alor ki nou trouve sa bann personalite. Kouma nou pran egzanp, nou repran, nou revinn a lexteryer, hein. Bann personalite kouma Jurgen Klopp, kouma Sir Alex Ferguson, se bann diayon, se bann dimoun ki ena bann zafer ki met an plas. Me nou bizin dimoun koumsa, nou bizin dimoun kouma Patrice ki kapav diboute, dir, "Eh, sa pa bon, sa pa bon, sa pa bon." Oubien kouma Désiré Platambi, oubien kouma Jean-Marc Itier, ki kapav inpoz sa parol la. Me dan pa to trouv enn dimoun ki la, li dir, "Wi, me nou pa tro kone, me sa sistem la, me," bon, eski zot la, zot, kan nou pran mo pe koz ar zot, eski zot ena lespwar ar sistem ki nou pe ale, ki vreman enn zour sa pou sanze, nou trouv football lokal vreman revinn enn, oubien zot pou zot, zot pa vreman le piblik, zot dir pena sime. Kot li ete la, la, li pa pou evolie plis ki sa. Onetman, hein, onetman, avan ki Pat koumanse la, mwa, mo dir toultan, mo deza dir sa avan, plizier fwa, se ki nou bizin servi, kan nou pe koz football alepok la, se tou bann moman pozitif, se football Moris ti vreman enn nivo, vreman, kot nou ti kapav vreman konpare avek Lafrik, le kontinan afrikin, bann top dan Lafrik. Donk, sa sete limaz ki nou bann dimoun, nou bann siporter ena dan zot latet ankor, grave. Ok? Mintnan, mo ti pe mansionn enn, par exanp, mo ti pe dir, ok, nou mansionn, ok, Sunrise Flacq United pou kom enn pwin de depar, kouma nou kapav regagn dimoun interese. Donk, lot zafer ki nou kapav fer, se ki sa bann glwar di football de lepok la, la. So Rajesh Ganesh, so Patrice D'Avrincourt, so Jack Jackson, Benjamin Théodore, Salim Moussa, Ashley Mokoudé, tou sa bann la. Servi sa bann non la pou refer limaz di foot a Moris. Parski sa bann la, dan plizier nivo, dan football, ena plizier nivo, ena enn nivo antrener, ena administrater, ena direkter teknik, ena tou sa bann zistwar la. Nou, kouma mo fek dir taler la, nou ena dimoun a Moris ki kapav fer sa bann travay la. E sa bann dimoun la, popilasion football a Moris, tou bann siporter, se ankor zot bann idol sa. Ok, nou met enn sa bann non la, ou plas sa bann non, sa bann dimoun la dan diferan nivo. Ok? Dan nou football a Moris, ou pou trouve kouma zafer enn sel kou limaz football pou sanze dan Moris. Se mo ti pe koz enn prodwi ki football, nou bizin refer nou prodwi football a Moris pou nou kapav vann sa avek nou bann siporter, nou bann fans. La, parski la, nou pena okenn prodwi. Ki fan la pa pou interese, li pou vinn siporter la, li pa pou interese pou vinn stad li. Ki li pou al gete? Kisannla pe, pena okenn appealing pou stad la, pou bann siporter la, bann dimoun la vinn dan stad. Me kifer zot pou al, stad pou ranpli kan nou dir ansien Fire pou zwe kont ansien Cadet? Parski se enn limaz pozitif, pozitif. Exactement. Ok? Ki sa bann dimoun la, zot ankor ena dan zot latet. Be si nou servi mem sa bann ansien glwar di foot a Moris la, nou plas zot a diferan nivo dan nou football a Moris, toutswit, du jour au lendemain, limaz sanze, limaz football sanze dan Moris. Sa bann non ki ou pe koze la mintnan la, ki nou pe mansione la. Kouma Patrice pe dir, li tre difisil, li tre difisil de met sa bann dimoun la. Bon, li pa Patrice pe riye, Patrice pe riye, se sa ki mo pe dir. Mo pe dir. Ou pe dir, si pa nou ena lespwar, si pa nou trouve si football kapav retourn so laglwar kouma li ti ete avan. Nou pozitif dan enn sans ki solision la, li la. Donk, si lotorite la deside, akoz sa, mo ti pe dir osi, dabor, avan, ki si nou, onetman, nou ena enn volonte onet, genuine, pou refer nou football a Moris, be, nou get nou dan mirwar, lerla nou dir, ok, si nou onet anver noumem ou pa. Donk sa, se zis enn lexanp ki mo pe done, o nivo non bann lekip, o nivo restriktir inpe bann, remet nou anba bann ansien glwar dan diferan nivo football a Moris. Enn sel kout, e nou amenn media, nou amenn lapres anmemtan dan sa nivo ki nou pe koze la, la, pou redemar le foot. Be, to pou gete enn kout kel inpak sa pou ena lor popilasion a Moris, apre lerla ou pou dir mwa oumem. Alor, vwala inpe. Donk, se pa enn zafer difisil, sa. Tou sa bann zafer ki nou pe koze la, se bann zafer la, li existe a Moris, sa bann non la, la. Se a Moris, toulem a Moris, la. Ok? Donk, si nou ena enn volonte, Li dir tou, li dir tou, aster bizin gagn zorey, bizin gagn zorey, bizin gagn dimoun ki tande, ki ena enn zorey, ki kapav tann sa bann koze la osi, ki kapav ekout sa. Wi, mo espere zot get sa lor Facebook. Wi. Zot pe gete, mo sir zot pe gete. Mo sir zot pe gete, me defwa, se sa le problem defwa. Defwa, zot zis gete e pena okenn aksion. Pena okenn aksion deryer. Se sa ki tris dan sa bann zafer. Problem, Mika, si, koumadir, to al gagn bann dimoun ki, koumadir, ki konpran lezafer. E sa bann dimoun ki, an se moman, bann desider la, be zot pou al perdi zot plas. Me eski zot anvi perdi zot plas? Non. Donk, zot pa pou met bann dimoun ki konpran. Ali la, li osi sinp ki sa. Donk, samem Jean-Marc Kittier pa gagn call, mo pa gagn call, Perry Atambi pa gagn call. To konpran? Anfin, mo pe dir zis nou trwa, me enn boug kouma Giovanni Jeannot pa gagn call, li pe okip sa lekip Mangalkan la extraordinerman bien. Me dimoun pa gagn call, bann lezot ki pou gagn call, bann lezot ki pou gagn nome par isi, nome par la. To konpran? Me, ala, li la, donk, finalman, a enn sertin moman, be, to dir, mwa, mo dir, mo ras latet. Mwa, mo fer enn travay avek bann, enn travay formasion avek bann zenn, bon, osi parey. Donk, finalman, ki to dir, ki to dir tomem, to dir tomem, me, ki mo al anmerd mwa, seki mo pe fer la, mo happy, me mo res la mem, parski laba, mo pa pou gagn sans mem exprim mwa. Par kont, la, seki mo pe fer, mo pe exprim mwa bien, mo mari happy dan seki mo pe fer. Finalman, to dir, which is which, to dir, be to kal la mem, to pe fer fout, parski laba, to pa pou gagn okenn oportinite prouve ki to ena rezon. Parski, Patrice, seki Jean-Marc pe dir, ena enn zafer isi ladan. Mo pa konpran kouma sa sistem la isi fonksione, hein. Parski mo, atann, vreman, to dedan inpe, to pou konn sa plis ki nou, petet, Patrice. Parski, kan nou dir, se pa sa bann dimoun ki pran sa bann desizion la, nou pe dir, hein. Mwa, mo'nn resevwar isi lor plato Mika Football News, misie le minis, ki'nn vini, ki dir mwa li, li pre. Ekout, to ti la sa, Patrice. Non, li nek dir twa li pre, ki li pre, li pre pou fer ki? Non, li pre pou ekout, pou fer enn reynion avek, peu importe seki anvi koze, et cetera. Li dir mwa anytime, kouma Covid fini. Li ena mo nimero telefonn. Ok, mwa, mo eta fran, Patrice, to konn mo manier bien. Mwa, mo pou avoy parey, ankor enn fwa, misie le minis des Sports, enn mesaz, mo pou koz ar li parey. Kot nou pou dir li, vwala, nou dir ki nou met enn reynion avek bann dimoun konserne. E vwala, e mo espere ki nou gagn enn lekip serye, enn lekip bann dimoun ki vreman, parski mwa, to kone, defwa, mo fer sa bann emision football la, mo konn inpe bann dimoun ki vreman anvi fer kiksoz vreman pou kiksoz bouze. Alor, mo resi idantifie isi bann dimoun ki zis la, me pou kapav gagn zafer kelkepar. Donk, mo dir twa la. Alor, mo resi idantifie sa osi, mo resi idantifie sa osi. Me defwa, mo pa gagn konpran sa sistem kot bann la dir, me pa pou kapav bouz sertin dimoun. Pa pou kapav bouz zot laba, kot zot ete la. Me kouma li vini sa, ofet, sa? Kifer pa kapav bouz zot? Wi, sa, ale, to pe koz federasion la, twa. Ok? Si to koz minister, parski minister ena so minis, ena so minis, par lapopilasion, anfin, mo, pa, li rant enn tigit, nou va dir, par lafenet osi. Me bon, lapopilasion inn desid sa, e ena so direkter, ena tou so zafer mis an plas dan minister. Par kont, MFA, li pa vote par le piblik, par bann Morisien. Li, ofet, li sinp. Ena bann lekip ki afilie avek la MFA. Donk, fer kouma dir demin, mwa, twa, Jean-Marc, mo rod enn de kamarad ankor. Mo dir Jean-Marc, be to gagn ave, rant dan klib nimero 1, twa to rant dan klib nimero 2, lot rant dan klib nimero 3, nou fer enn bon korom kamarad, nou get bann dirizan, nou dir, get sa, nou met enn ti lamone la, nou dan sak klib, korek, nou rant dan sa bann klib premie divizion la, ek deziem divizion, whatever. Donk, nou reprezante, finalman, dan nou Be, mwa ki donn sa lespri la, finalman, be, mo dir, Mika, be, letan pou arive. To'nn koup enn ti bout, to'nn koup enn 5 segonn la, Patrice, to kapav repet 5 segonn, seki to'nn dir enn tigit avan, parski to'nn koup enn, to rezo inn soz enn kou la. Donk, mo pe dir koumsa, ki mem nou fer enn ti korom, Nou rant dan sakenn, nou rant dan enn lekip, antan ki dirizan lekip la. Finalman, apre enn an, be mo vinn reprezantan mo lekip dan MFA, twa to vinn reprezantan, Jean-Marc vinn reprezantan. Korek? Finalman, li ariv zour pou vote. Be mo dir, misie, mwa, mo propoz kom prezidan la, be zot tou vot mwa. Be li sinp, mo vinn prezidan MFA. Sa kou la ariv, va dir, apre 3 an, mo dir, ey, mo dir, Marco, vinn prezidan twa sa kou la. Be nou dir, ey, nou tou, be nou vot Marco. Be finalman, li, kouma to pou fer, li mem pa kontrole par Leta morisien, sa zafer la. Li kontrole par FIFA. FIFA, li, li fer seki li le dan lemond, dimoman li happy ek bann la, bann la pe avoy zot bann fos dosie. Ah, ok, sa, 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 zot fer sa, sa, sa. FIFA, ok, dir, ah, zot bizin konbien? 40 000 ero, 40 000 dolar, 300 000. E la, ah, sa proze la, ok, nou finanse. Me tou dimoun happy la. Tou dimoun happy la, Mika, nou pa kapav fer nanye, frer. Get sa. Nou ti pe koz formasion. Eski to'nn deza trouv dan enn pei, ena enn bann zenn pe antrene dan MFA laba? Donk, to ena kategori U15, U17, U19, U20, sepa ki zistwar la, hein. Zot pena okenn lekip bann piti la, la, hein. Zot pena okenn, on va dire, zot pena ni lekip, ni lekol de foot, nanye. Me selman zot dan seleksion Moris, man. Savedir, bann zanfan la, kan zot inn al laba e ki inn trouve zot kapav integre seleksion Moris, zot anpes bann zanfan la al zwe dan, si zot pe zwe dan enn lekip, zot anpes bann zanfan la zwe dan enn lekip. Savedir, nou sel pei omond ki ena seleksion, me pena klib. Ouais. To konpran mwa la? E sa proze la, zot avoy sa FIFA, e FIFA pey zot pou sa mem. E mem twa, mo kone ki to fer boukou kiksoz, parski to mem pran bann tifi dan Racing laba pou to antrene, alor ki football feminin, vreman pena nanye, pena nanye ki pe fer. Ouais, me sof ki, to kone, mo'nn antrenn bann tifi la depi mari lontan, se trwa tre, tre bon zwerz football. Mo'nn amenn zot dan enn top nivo. Sof ki, ariv enn sertin moman, zot nepli kapav zwe ek garson, parski bann garson inn vinn tro kosto pou zot, zot inn ariv U17, bann tifi la aster. Me eski ena enn lalig, eski zot ena enn proze pou bann tifi football dan Moris? Pena nanye, man. Pena nanye. To konpran? Inn met Cyril Mongin laba, enn kamarad ar mwa, mo pa kone. Linn deza telefonn mwa, me apre, pena nanye, pena nanye. Sa mem tou. Me Pat, ekout, pou revenir seki mo ti pe dir avan, si to pena enn plan daksion, to pa'nn met enn striktir an plas, to pou ariv kot enn pwin kot to pou, koumadir, to pou al dormi, to pou pans enn zafer, landime gramatin, to pou al esey fer sa, lasemenn prosenn, to pans enn lot zafer, to pou esey fer sa lot la. E kan to ena enn striktir an plas ki to'nn mete pou 5 an, se sa ki to swiv. Bien sûr. To konpran la? Exactement. Ouais, se sa ki to swiv. To kapav, koumsi, au fur et à mesure ki to ale, to kapav aziste. Me selman to ena enn striktir, to ena enn direksion ki to pe pran, to ena enn plan daksion. To pe aziste. Ya, parski la, sa bann zafer ki to pe dir la, li pou arive, e li pou kontigne arive, parski, e li pou mem anpire, parski to pa kone ki direksion to pe ale. Enn kou to pe al lenor, apre to deside to al lesid, to leve dimin gramatin, non, les nou al les, nou get enn kou ki pou arive, apre, lerla to trouv problem. Ofet, zot pa al okenn direksion, zot res an plas. Patrice, Mika Football News mem, Mika Football News mem la, nou ena enn business plan. Mika Football News mem la. Non, me se seki pe arive, se ki kan nou football pe tourn an ron, se akoz sa nou pe get Madagascar, nou pe get Comores, me kan nou, nou pe tourn an ron, zot pe progrese, donk lekar pe agrandi. Ok, la, se sa ki pe arive ankor. Donk la, kan nou pe tourn an ron, lemond di foot pe avanse, donk nou, tou lekar pe agrandi, finalman, nou ariv nou pwin kot, kouma Patrice pe dir, Les mo okip mo bann zenn, racing la, mo korek avek sa, mo pe, se sa ki tris, hein. Se sa ki tris. Seki domaz, wi, seki domaz, se ki sa bann mem zenn la, se ki zot osi, zot ena enn lanbision, zot anvi, kouma dir, se bann, sirtou bann zenn ki vreman ena enn bann talan, ena potansiel. Apre, kot zot ale, se sa domaz la. E mo kapav dir twa ena talan, hein. Mo kapav dir twa ena, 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 bien sir, sirman, ekout, se sa le trist trik, nouvel pou le foot. Donk, se sa. Bon, ankor, pou retourn a nou striktir, si nou, nou pena plan, nou pena nou striktir, donk, si nou asize, sa bann intelek ki nou ena a Moris, an term di foot la, nou pou trouv enn solision pou tousala. Bon, ena bann minis oparavan ki ti ena bann, nou ti ena bann lekol de foot, nou ti ena, apre nou ti ena bann sport etid, nou ti ena, bann zenn la ti ena lespwar. Kan zot pe antrene a laz de 10, 11, 12, 13, 14, 15 an, zot kone kan zot gagn 18 an, zot pou la. Kan zot pou ariv 20 an, zot pou laba. Donk, zot fini kone. Donk, se sa ki donn zot lespwar pou kontign antrene toulezour. Plis zot pasion osi, an mem tan. Me Jean-Marc avek Patrice, nou pe koz sa la, nou pa pou tarde, mo kone ki Patrice bizin al manze, inn sot, inn vini asiz ar nou la. Wi, mo kone ariv, inn vinn dizon Moris, nou pe koz sa. E seki mwa, mo trouv komik, mwa, mo dir Patrice, mwa, mo dir franman, seki mo trouv komik, mwa. Nou, Morisien, nou sport ki nou swiv, ki nou pasione, se football. Aster pli bizin ankor, nou gagn internet, nou ena lekip Manchester, Liverpool, Arsenal, Manchester City, nou gagn inpe plis informasion pou nou al check bann kiksoz lor, kouma bann lekip antrene, kouma zot sosiete, kouma zot bati, kouma zot bann zafer la ete. Tou sa nou trouve. E tou sa, dimoun la pe vini dir koumsa, e get sa beze la, get sa bann problem ki ena la, get sa sinema ki ena la. Tou dimoun pe trouv sem la, hein. E li pa mintnan sa, hein. Se enn zafer ki, sa bann problem la existe depi bien, bien lontan, sa existe, pe vini mem la. Me sa bann dimoun konserne la, zot pa trouve vremem, e, ena enn problem la. Parski to trouv, eski to trouv football la, kouma zot kapav pe trouv sa, zot, ena enn zafer ki pe fer? Mika, zot trouve, zot trouve, me zot pa anvi fer kiksoz, parski si to, kikfwa letan to bouz bann zafer, be, to pe bouz tro boukou kiksoz, ena boukou dimoun pou perdi kiksoz ladan. To konpran? Donk, kouma li ete, les li an plas, be pourvi nou, pourvi bann la pe dir sa, pourvi nou, nou happy, nou, nou korek ki nou pe fer, nou pena pou al bouz bann lezot zafer, me sof ki to pe touy ankor enn zenerasion footballer, ok, ki vremem talantie, e mo pa kone, si nou kontign koumsa, bann zenn pou dezinteres. E to kone, nou koz football parski nou, se nou pasion, me li ariv preske mem zafer dan bann lezot sport osi. To konpran? Letan deba la, li interminab, nou konversasion, hein. Right? E non, me to bizin koumans li dan bann lekol primer, lekol segonder, to kone, nepli ena nanye dan lekol segonder, ena bann zanfan, bann zanfan ki zwe ek mwa, zot tou kolez. Ena lekol primer, ena laplipar kolez. Mo demann zot, me eski ena tournwa interkolez? Non, pena, bon, ale, akoz Covid, pa whatever. Me pa kapav depi 2 an, plis ki 2 an, pena enn tournwa interkolez, plis ki plis 3, 4 an, pena nanye interkolez, enn tournwa, enn lalig, pena nanye, me se, avan, sete la pepinier du football. To konpran? Mem depi primer, mem depi primer, mem zot bann tournwa primer, segonder, voilà. Se bann tournwa sak fwa. Si nou retourn dan le pase, letan mo rapel, mo dan Form 1, mo rant kolez, galoupe retourn lakaz pou vinn get football dan televizion. Ki football? Football interkolez an direk lor MBC. Football interkolez an direk lor MBC, man. Mo pe dir, tande, 1981, sipa ki ete, 80, 81. Me la, nou ariv an 2021, enn tournwa interkolez pena. Me nou rekil ki ete 40 an. E ala li la, hein. Get, me get kot nou arive, zot. E, me pou kouma dir, nou terminn lor enn not pli happy. Nou rakont, wi, dan so moman ki ti pe met sa gol la, an 2003, lor, lor La Réunion. La Réunion. Lor La Réunion, li met sa latet la. E mo ankor rapel, mo telefonn li, mo dir li, Marco, to bizin revini, to bizin revini, parski mo pe get sa lekip la, mo pe koz ek Akbar, mo pe dir Akbar, mo rapel mo pe koz ek Akbar, e mo pe dir Akbar, e mo panse mank enn vre biter, mo krwar ti ena Kester Apou e tou e tou. Mo dir, me mank enn, kouma dir, enn boug lexperyans. E mo gagn, Marco, semenn, inn gagn 3 semenn, mo al kot Michael Glover. Na, li ti pe bizin mwa pou nou koz enn de koze lor foutbol mem. E nou pe koz sa lepizod la, sa. Inkrwayab. Mo dir, mo fors, preske fors li vini, mwa, Michael telefonn li, preske fors li vini, pa, twa ti pe gagn release sa, Marco, non? Yeah, non, ekout, mwa, ekout, akoz, bon, enn, mo ti fini deside avek, bon, lekip nasional, se, bon, fini, mo zis gard mo lenerzi pou mo klib isi, Santos. Epi, parski Michael Glover telefonn mwa, dir mwa, kouma, li, koumsi li dir tre, tre desizif, li, kan li dir mwa, ekout, Jean-Marc, to bizin vini la, nou bizin twa la, to bizin vini pou sa enn dernie kou, to vini, mo pran to sarz, mo pran twa kont, to vini. Koumsi, fason ki li dir mwa sa, mo pa'nn kapav dir non. Non, pa dir non, fason ki li dir mwa sa, mo pa'nn kapav dir non, parski, koumsi, avek so diplomasi, avek so tou, ya, to pa pou kapav refiz Maurice la, to pou bizin vini enn dernie fwa. Bos la pe koze, Marco. Wi, wi, wi. Hein? Bos la pe koze. Donk, mo dir li, lerla mo dir li, akoz ou, mo pe vini, mo pe vini. Parski, bon, nou kone ki linn fer pou lespor a Moris. Mo dir li, akoz ou, mo pe vini. Bon, si pa ti ou, mo pa ti pou vini. Bon, vwala, and the rest is history. Pa sagrin, sa. Yeah. Pa sagrin. Hein? Donk, kouma, mo ti'nn, bon, mo ti'nn gagn, bon, kouma Patrice kone, 90 la, nou'nn gagn kwa? Nou'nn gagn meday darzan. Meday darzan, nou gagn kalite bate, nou gagn kalite bate lor final, sa fer. Yeah. E apre sa, apre Sesel, nou gagn meday bronz. Meday bronz. E selman, Marco, mo krwar enn bann meyer lekip, sa lekip nou al Sesel la, da. Kouma, to kapav explik mwa kouma nou fer pou nou gagn bate sa match la kont La Réunion, man? Nou gagn bate 1-0. La Réunion bat enn boul premie mitan, boul la al deor, ek enn boul deziem mitan, boul la rantre. Bann la bat zis de boul lor nou. Wi. Mo krwar sa zour la, sa goalkeeper reyone la, si li pa'nn tir, mo pa pe egzazere la, si li pa'nn tir 20 boul, li pa'nn tir nanye. Mo krwar trwa, kat boul bat ar bar tou, Marco. Wi. Kan li pa le rantre, li pa le rantre, sa, Patrice. Non, li pa le rantre, li pa le rantre, e telman nou ti for, hein. Telman nou ti for, telman nou desi. Telman nou desi. Epi 98, La Réunion, katastrofik, katastrofik, katastrofik. Akoz se la apre ki mo pran mo retret apre La Réunion, Sezil. Marco, zis pou revinn lor sa Sesel la. Nou al zwe match trwaziem plas. Telman nou desi sa, personn pa ti pe le zwe. Vremem, personn pa ti pe. Anplis, match la, 9 er gramatin. Pa rakont, enn zafer pa pou rakonte. Match la, 9 er gramatin. Non, personn pa anvi zwe. Dan personn pa anvi zwe, nou bat Sesel 8-2. 9 er gramatin. 9 er gramatin, match. 9 er gramatin, match, nou bat Sesel 8-2. Sesel met 2-0. Telman nou pa pe anvi zwe, finalman. Erezman, mwa, Sesel la met sa de gol la, boner, dir, "Mesie, nou pa kapav les Seselwa bat nou." Nou met enn serye foutbol la, nou gagn foutbol la 8-2. Inkrwayab. Wi, me la, na gard de maler, kouma dir la. Wi, grat de maler. E Madagaskar fer sanpion, Madagaskar bat La Réunion, mari plegne bat La Réunion, ti merit gagne, hein. E nou, nou dominn sa La Réunion, hein. Donk, mo panse ki nou ti bizin gagn sa meday dor la, Sesel, hein. Fransman, hein. Se enn mari lekip. Willy Vincent ti vini sa, Martin. Wi, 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 mo rapel, wi. Willy Vincent pe zwe Antwerp, Willy Vincent debarke, e mari lekip, Christopher Pearl, enn bon lekip, wi. Anfin, siper lekip. Me apre, non, zis pou nou terminn lor bann bonn not, Mika, Marco, sa se enn frer. Sa, inkrwayab sa, man. E adverser, e partener, fouf. Ki nou pa'nn fer, Marco? Ah bon, pa gagn problem tou la. Non, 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 non. Bon, Mika, sa, Lili sa? Wi, Lili. Bonzour, bonzour. Ale. Eh, korek la, dan lemond la, Lili, pa fer tapaz, hein. Antie lemond. Lil Moris, Lil Moris, antie lemond, Qatar, Canada, partou, ti nou la. Ekout, be, dernie fwa mem, nou ti Cape Town, be, avek madam, nou ti kot Marco, hein. Dar es Salaam e tou, hein, parski, ekout, sa, nou ena enn lamitie ki pou reste lor terin, e kan deor terin, me se li forever sa, hein. Donk, wi, mo pans pou, aster, petet, konfinnman fini isi la, petet fer enn show, Maurice, si se posib. Petet nou kapav bwar labier. Me kan Jean-Marc vini, Patrice, mo met sa show la, mo krwar, nou organiz sa zafer la, Patrice. Avek plezir, man, avek plezir. Me bon, ekout mwa, mo espere, an tou le ka, pou mwa, Patrice, Jean-Marc, Patrice konn mwa bien mintnan, lasenn nou kominike, e pou nou, se enn loner. Bon, pa dir zot sa. Pou nou, se enn loner, se bann lezann, nou kontan. Nou kapav asize kot mwa la, kot mwa, donn ki ler la, kot mwa la, Patrice? 4h10 dimatin. 4h10 dimatin. 4h10 dimatin. Me mo pe koz ar zot sa. Pou mwa, se enn plezir, mo pe dekouver boukou kiksoz. E vwala, mo kapav res koze koumsa, mwa, ale mem, parski bann dimoun vreman, kan zot pe koze, zot kone pena, kouma sa koze la? Pena bullshit la. Pena bullshit. Sa la adrese partou. Pa badine, pa badine. Pena badine. Nou met serye, blan ou nwar. Se blan ou se nwar. Donk, exakteman. Nou koumsa, nou koumsa. Se pou sa ke boukou dimoun, defwa, zot gagn difikilte inpe pou deal avek bann dimoun kouma nou, petet, bann dimoun ki inpe fran-parle, ki inpe direk. To konpran la, me ki pa bon, li pa bon. Me bon, nou koumsa, nou pa sanz sa, nou koumsa, nou kontan, kontan, pa kontan, pa kontan, li pou res koumsa mem. Me antouka, sa fer nou enormeman plezir. E bon, al get sa bann comment la, parski ena tro boukou comment, ti defile, mo kone ki boukou dimoun inn res trankil a enn serten moman done, pou ekout zot ti koze, pou rakont sa bann zistwar la. E mo espere, pa premie, pa dernie fwa ki mo pe retrouv zot lor plato Mika Football News, pou ena ankor bann lezot live show ki nou pou fer ankor bann, petet nou kapav met ankor enn lot dimoun ansam ar zot, nou azout ankor dimoun, donk la, nou gagn trwa dimoun, sete siper, sa trwa dimoun, e sete siper, et cetera. Me vwala, nou pou kontign bann live show koumsa, parski bann lezann kouma zot, pa kapav bliye, pa kapav bliye sa. Zot bizin res dan lalimier mem, e piblik, mo kone zordi la, apre sa live la, mo pou gagn ta mesaz ki mo pou apel Mika. Mersi boukou, Mika, nou trouv Patrice, nou trouv Jean-Marc Itier. Siper, mersi boukou. Nou espere to refer ankor, to refer ankor, parski dimoun ena enn, mo ti anvi dir zot sa, de lapar de tou dimoun, ena enn gran respe pou zot, enn gran admirasion. To fer nou plore la. Vwala. Non, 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 li vre, Patrice. Patrice, to konn mwa, twa, plito mo dir twa, plito mo dir zot li la, kouma la, kouma dir, mo ankor vivan. Mo dir zot, nou piblik, nou mari, mari kontan zot. Pa bliye sa zame. Nou mari kontan zot. E vreman, zot bann dimoun ki pou mark nou avi. Vwala, zot bann lezann. Zot bann vre lezann. Ok, zot bann lezann pou nou. E vwala. Antouka, mo remersie tou bann dimoun ki'nn gete, zot bann comment, mo al check bann comment la. Mo remersie mo frer. Atansion, nou gagn dezoure. Mo remersie mo frer Marco, frer. Wa! Yeah, ok. À bientôt. Mo met labier la glase la, mwa, hein. Ouais, ouais, ouais. Pa tir li dan frizider, hein. Gard li la. Ah, labier la glase. Labier la glase. Ok, ben, mwa osi, mersi, hein. Mersi pou tou lemonn. Mersi pou linvitasion. Mersi pou, Marco, li pou dir frer mem sa, konpare le 24 oktob la, li pou kriye frer mem la, me li pa pou kriye frer, li pou koz enn lot langaz, konpare le 24 oktob la. Ete, Manchester, Liverpool, non, mo donn zot gagne. Zot gagne. Non, football, ekout. Football, se football, hein. Ouais. Super, super, super. En tout cas, mo avoy enn ti mesaz apre match. Ouais. Manko, enn ti mo de lafin, Manko? Ben, ekout, ben, zisteman, se ki, bon, mo zis, mo esper, mo panse ki Patrice osi partaz mem soz, ena mem zafer dan so latet, se ki nou tou, nou espere koumsi ki nou football repran, nou retrouv, you know, enn, koman sa apel la, enn volonte onet, genuine, kouma mo ti pe dir avan, nou gagn bann dimoun ki vreman kapav pran sa baton la, parski nou ena bann dimoun mem ki a Moris mem ki kapav donn koudme dan tou bann nivo. Mo espere ki nou kapav enn zour retrouv nou football dan nivo kot nou kone ki nou kapav, nou ena potansiel, nou kone ki nou kapav arive. Donk, mo espere, se la moindre des choses, mo espere ki nou vreman, nou pans for a tou sa la, e nou fer enn demars ki nou pa les nou bann zanfan, nou fitir football, nou bann zanfan tonbe. And pli vit nou fer li, li pou pli bon pou nou, parski sinon nou pe ale mem deryer, nou pe tonbe mem, football nivo mondial pe monte, nou, nou pe desann, donk lekar la pe grandi mem. Donk, le pli vit ki nou pran enn desizion, parfwa enn desizion la, parfwa li pa, kouma nou dir avan, desizion la, parfwa li pa favorab a sertenn dimoun, me pou le foot, li favorab. Donk, si zot ena le foot a ker, donk, zot pou dakor. Ouais, me zis pou azoute, non, Marco inn fini dir tou seki bizin dir. Non, nou ena enn devwar anver nou popilasion zenn, bann zanfan. Nou ena enn devwar e ki, ayla, nou fini nou lepok e nou pe sey amenn nou pier a ledifis e nou pa kapav les bann dimoun detrir enn zanfan, kouma dir, anvi zwe dan enn stad plin, e nou pa kapav anpes li pa viv so rev. Ayla, man. Pa viv sa rev la. E ta donn trouve ki ena boukou, boukou, boukou de talan. Wi, sa, inkrwayab sa. To kone sa, man. Inkrwayab, inkrwayab. Sa, inkrwayab sa, krwar mwa. Wi. Ena boukou, boukou, boukou talan. Me selman, fode zot gagn bon lankadreman, enn bon sistem, parski li tre, tre dir pou ariv a vreman enn o nivo. Ayla, me li bizin koumanse kelkepar e nou bizin al dan enn direksion. Tou dimoun, pa sakenn. Enn pe fer sa, lot pe fer sa, lot pe fer sa, kouma dir, sakenn pe manz ar so kam. Isi sa. Pa pou ena sanzman, pa pou ena sanzman. Exactement, exactement. En tout cas, Patrice, to kone nou res touzour an kontak, mem avek Jean-Marc Pelletier mintnan. E si ena enn zafer ki pe deroule, ki pe fer, to kone mwa, Mika, touzour 24/7, lom 24/7. La, mo pa al rod li, mo pa avoy mo ti mesaz. Mo pa al plis ki sa, mwa, Patrice. To kone, to, mo avoy mo ti mesaz touzour la, mwa. Mo avoy mo ti mesaz touzour, me si sa tom dan zorey dimoun konserne, mo espere mo pou telefonn twa o pli vit posib, nou kominike e nou met enn zafer an plas. E vwala, mersi, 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 mersi. E nou, mo anvi dir ankor enn fwa, nou mari, mari, mari kontan zot. Fode pa zot bliye sa, nou mari kontan zot, e zot pou touzour labienveni lor plato Mika Football News. Sa plato la inn fer pou zot, pou ki zot vinn exprim zot, pe inport ki ena, zot pou touzour labienveni. Ok? Mo espere zot santi enn enerzi pozitif sur le plateau. Me vwala. Ouais. Mo kone nou fer boukou zafer ansam. Sa fer Marco Zorba. Mari sa. Eh, Marco, pa bliye pran divin kan to vini, hein. Stellenbosch. Wi, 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 pa problem. Anvoy mwa, anvoy mwa lalis. Ale. Ok, ale, dakor. Ale, super. Ale, super. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup à vous. Ok, bye bye. Merci beaucoup. Bye bye. Bye bye. Ale. Eski Patrice, mo les Abel ankor la? Alor, vwala. Patrice inn ale la, Abel? Patrice inn bouze? Oubien zis, vwala. Alor, mersi, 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 mersi. Alor, Abel, kouma li pe al enn ti randevou la, li fini abiye, fini mete zoli garson. Li paret, li inpe prese la. Mo pa pou tro tard li. Wi, atansion, atansion, perdi partou. An tou ka, mersi tou bann dimoun ki finn ekout Mika Football News zordi. Mo espere zot inn kontan inpe. Nou, kouma zot kone, dan Mika Football News, nou les bann invite la exprim zot kouma zot anvi exprim zot. E bon, tou sa, tou seki sort dan zot labous, se zot ki dir, se zot ki koze. An tou ka, sa fer nou enormeman plezir resevwar le gran Jean-Marc Éthier, le gran Partizan Brincourt, lor plato Mika Football News. E nou espere ki sa fer zot plezir osi. Alor, stay tuned, parski ena plizier live koumsa avek sa bann ansien lezann la, bann ansien lezann, sa bann lezann la ki pou vinn fer lor Mika Football News. E mersi a zot ki finn check nou zordi. Mersi pou tou zot bann ti like, tou zot bann mesaz de soutien ki zot aport lekip. E vwala. Mersi pou tou seki zot pe fer pou Mika Football News osi. Zot pe like nou bann video, zot pe, vwala, pou ena bann live show ki pe vini petet demin osi, ena live show ki pe vini par rapor a bann match internasional ki pe fer. Alor, stay tuned, nou fer bann live reaction, nou met zot okouran, check lor lapaz Facebook Mika Football News, lor nou bann story, et cetera. Ok? Alor, kouma lezot sak fwa, peace and love to you all. Mika Football News pou zot. Boom! Bien. Ale. Peace and love. Mika Football News pou zot sa. Mika Football News. Ale! Mika Football News. Mika Football News. Mika, Mika, Mika.